done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely blue. Ole rupe la lelei, ole mo etanfelei, ole mo mo uolele, ma ufa a pepepe. Le basa tele le taba e ua pa e pa e, uolele atu isa sa e, ma ona fulu oto muli e umi umu pa auli. Ole rupe la lelei, ole mo etanfelei. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa i ro tātou watunu, o tātou mafuta, ma whairoai, a matanga fo i ra nei vai o sa fau, toi aso le masino se te ma, i au si mai alau whaafonga. Wa o mai se whaamatalanga whalawa i tele mai le pulenga o le kapi Samoa, wa whaelo airo lātou si la fia o ni suesuenga leo leo. Ini tua inga tau sori tū la fono whaasanga le whaia o ngā uro le tātou au le kapia le tunuu, le manu Samoa, le sunga ia mase mahonui swalka. O le teimi nei olo avele lango lango le kapi Samoa i suesuenga o lo whaia leo leo. Pei tai o le a le toe au maia se isi whaamatalanga, ono o le pui pui ia i lātou umalo o a fia le suesuenga. O tau tua le whaamatalanga whalawa i tele le nei, i le urua i li poti na whaero ai le whaeunga o le vai aso. Le moria leo leo le whaia o ngauru li morianga ia fiai, ni tua inga o whiusua inga sori tū la fono, whasanga i le whaia o ngauru. I se whingalo le komisino leo leo le tu inatu le newspaper, o le Samoa Observer le whaeunga o le vai aso na tenei. O lo whaelo ai le komisina ia ua paulongo i tino Filipo, e 5 morianga ua whaia leo leo, whasanga ia mase mahonu i swalka, ma le aso whao Novemba le vala unga mua, i le whaamsinonga o ia morianga. O lo te tala i tua le whaia o ngā uru ni a ia inga au fia i le saini le ofisio leo leo i whaleata, whaalua i le vai aso, ma ua tau fia foi lona tusi folau. E to rua ni te maitai ua la whauru lea tangi i leo leo, ma ua whaalia i li poti o ia te maitai, o li tau a inga o le ua molia. O to e whaia nei sa i linga le komiti whaatonu, e pulea le kolisi, o sangato Iosefo, mo se isi e avea mapule o le kolisi, ina ua talia le komiti whaafoe le pulenga o le aonga, le wha mavaenga tuisia le sa avea mapule. O le wha mavaenga ua wha ailoa, i le tuana iai o ni vivesia nisi o whanau o le kolisi, mani whanau o le kolisi o manua fou, i le vai aso na tenei, le ua mai o na whaia le lenga ma ua wha mutai, le toe alia di mai o ni vivesi le taulanga. Wa wha ailoa le pelestene o le asosia le malisi, o le teitei fono foi o le fono whaatonu o pulenga wa o ngā le malisi Samoa. Le afionga atuatanga loa au mua minglang wai, e wha peo le vivesi na tūle i mai, na amata e nisi o whanau o le kolisi o manua fou, ina ua lātu tau ai le pasi na malangai nisi, o tama onga le kolisi o sangato Iosefo. O le ngai o inga na tūle i mai le aso se furulua o se tema. O le ngai o inga mua lea na tupu sa so ai loa ma le vevesi le aso ngafuo o mawai, lea na wha o lima i nisi o tama onga o sangato Iosefo, i se tama onga o manua fou. O le finangalo tusia o le teitei fono o le komiti whaatonu o pulenga o ngā le malisi, i lo tātu utanu, wa whaato e se ai le atunu ona o langona wa fia i se ngai o inga, na fia i nisi o whanau o kolisi e lua. O se whaato e senga fo i lea i mātua o le tamai titi na fia, ai mai se o le kolisi o manua fou. Wa whaero ai le teitei fono, o le masino i ulaina amata whaanga solo ele sa e lia o se pule fou o le kolisi, ma le wha moe o le talia o le wha mawaienga le sa avea mapule, wa filifili ai se tasi o li i whenela tuai sa avea mapule o sangato Iosefo, ini tau sanga ua tuana ai, na te tau aveina le pule o le aonga sa ia o ina maua se pule fau.
O le sunga il felela ia brother Gavin O'Malley, e leto e tau wha iloa, ona ua lausi le fia le tōtele, ai maisi o le loto i fale o a onga le malisi ilo tātou o tino. I le telo tau sanga o wha atino le ngārua ngā lofa, a le wha labdu batonga le Caution Trust, e ala i le vaia ma le tau sio nisi o tūpulanga televou, wha pēa tina ma tamao le atino, e iai o lātou wa fianga o le mafaufau. O leo ua tali tālo sanga le wha labdu tonga na ave le malo i Apani, ma ua mai a fausi ai se noa fuanga fau i vailima, e wha mautu i ai tonga fitinga maisi e au nanga le nei wha labdu tonga tu maoti. O le malo Samoa na lango i le malo i Apani, e ala i le whanua, ma le fale ua fausi ai se fale funga whanelua mo lea au nanga tau fesoa swani. E lata i le 5 sela wafe ta lana wha atupea i Apani le fausi o le fale, le ana o musa ma te tala aloa ia mo le wha o ngai nei le asfreden na nei. Sifuru ono potu le fale ma se vaenga mo wha atasinga, ai maise ua iei fo i maisi potu e mana o mia e tangata i ai a fianga o le mafaufau, e va ai to tonu o le no fuanga fau. Ua mai a fausi e neise tasi o ngā ruenga tāua ua le tali ngā malo a Samoa i le fono a malo o le tāmpulenga. O le mauta lea tau nuu ma whae e ai malo wha alolongia po o le VIP Lounge, i lo tātou malai waalele wha wao malo i whaleolo. Se ngā ruenga na amata i a November le tausanga le tenei, ai mai ai a au kuso le tausanga nei ma wha uru whale ai, i le asa whareide ua mawaile ngā ruenga e se furutasi, tesi ma le 2 miliona lona tau atoa. Se ngā ruenga tere na whaatupe i sere ni maua le pūlenga o malai waalele, ai o le konekarate fau whale le Sheng Construction, na lātou fusia le mauta, ua whaatua tonga i ona vaenga uma e tautua i malo whaalolongia, e malanga ese mauru whale mai lo tātou o tunu, i le malai waalele whaavao malo i whaleolo. O lo te pena le whalap tonga tu maonti o le to manga mo e pōpua ngā tia, e whaia sa sauninga whaapitoi le asa whareida le vaia so nei, le asa whaleo o ke topa, e manatua ai le tēnei titi o Sana Rosa, na whea ngai ma mawhitianga o sa uanga tau whius wa inga, na i ua i lava i na whano o lo naola. O lo turi nei le whaasalanga whaafale pui lua se furu tau sanga lo na tamaa, na mōri ai le whaio ia sa uanga. O le asa uninga e peo na whaailoa le tō manga i se pepa o whaasalalonga, o le aavea fo i mamuta anga o tau mawhainga uma, na whaatino e vesoa soania i a Sana Rosa, a o whea ngai o ia ma mawhitianga, ai mai se ngā ruenga na whea ngai ma leo leo, o le suesueina o le soli tūla whono. Stasi neo me tā upu watusa ma le 5 tausanga, o whaatali sa i linga le whaamisino ngai mau, se iao i na whaamaunia tua inga le tamao le tēnei titi. O le whea au tau moni mo le atunu atoa mai lea ma tā upu tau whaamisino ngā, e peo na whaero ai le pelestene o le tō manga, o le ngā lulue whaatasi leo tangata uma, e te tee matafi e sea, so se sa wanga whaasanga i whana witi. Manuia le amatanga o le vai aso, E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nā ua mwhaio na whaafonga le tātou te nuu le te whaasalawina o tātou tala mai Samoa, e le Suia Radio Samoa lo ngā lue ma tautua mai le tātou te nuu le tau whautanga vaia, tipi o tanga vaia, e so na whaapoponga a mata o le nei fwoi aso ngā fua, ia ma le nei vai aso. Aso tolu sifulu le neo se te malua o lua wha, tātou au lia mai le lofa maranga le leo le atu ma wha mahe atu ai. Ma le nei masina, tātou sa valvali atu loa ia o kitopa a. Ia makako wha mawai akua ia moringi kausanga. Ia matulanga pi o nei ei fuafuanga o whea mga ruenga. Ia sa whea ngai mga pāti ai ma le tātou o tenuu. Ile amatanga o le nei tausanga leua. Tau nuu mai le tātou sa valinga i le whai unga o se tema. E ui lai na tātou tau nuu mai le whai unga o le nei masina. Ia awi eile nganga fo ilele o le misi alofa. Ia inai mātua o wō mapaanga ia o nei a tātou wō po whileni
o i lātou wa le mawhai o na lātou au lia mai, ia le nei aso ma le nei taimi ma le nei tūlā, ia o nei minute ma le nei se kone ona o le malanga le maliu mo le oti. Ui lea, ia o le tātou tatalo i le atua ina ia fisosoani mai, ia maua pe o tau le loto tele malana whananga e tūsai ma le wala aua le atua i se pele i ainga me se wō mai masani pe o na iai le tātou maftanga i le nei fuivanga le fiafia me se o lau savalinga ma le tātou savalinga i le nei tausanga. Waka whaanoa noa i lo ta whaalongolongo atu i tātou tala mai Samoa. Lea awhia i o le sa avea ia po o leo lo ia ile tō whinga o le whaia onga le manu Samoa se fulumala lima i soli tū la whono ia pei ona whaafonga ia ile tātou tunu o tele i lopo le aso ulangona ia le paule mele o mai te olo umisi alofa e ui ona o te iloa o lea ma nawa e whaafonga ia tātou tala mai Samoa i le mafu anga wa mōri ai ia le sunga ia mase mahoni swa ka o le whaia onga le manu Samoa se fulmale lima o le nei tausanga. Peitai ua mōlia i le soli tū la whono. Mo mōlia la e le i wha maonia. No winga a le o se teimi e whapena ona tū la ia i le wha masinonga. Ia, ona tātou i lole pe moni ma wha maoni. Le tala le wa e wha fonga ia ma tātou wha longolongo i lungo le tātou tautua me se ia tala fia viai pe ona ye tātou le ni vanga le fiafi ia mela le tātou te ilo ile timile nei e pole ale le leima le lau i lore tangata e iai ale mea matautia e wha pe nauna e to ilalo ai pe ale mawhai ona ono sa ia e tātou ma wha o ngale le mawhau e wha pe nauna wha tonu ai ia ma wha mautu ai mea e tātou te whaia. Ia, tū lau le vasenga o whawhiangainga. Tō telefoi la tōua whapenaona a fia le soli tū la whono le nei. Ia, o tama, e le o ka mauma. Ioi, o le foi lau tau whaafonga mai o lo sauni ia le sio foi lea matanga ruenga. Ia po i la tōro wa ia le saunga le mū o tamiti. E whailonga ma wha manatu ia vaenga ia pe ona fia i le ola ma le soifu o se tēnei titi. Ia mafua mai whiusua inga whaifa malosi mai o lātou lava tama. Ia peira o tūlanga le nau ka leilo po le aloka mafau me a fia nisi i soli tū la whono wha penei. E langona fo ie e seroka hika. E alango ta ita fo lele i mota ino iai. Ona o a lātou lava whanau. Ia, tātou whaafonga ma whaalongolongo le tūlanga le ua a fia mai ele whaia onga le manu Samoa. E le o nisi tangata ona ia lava tangata olo na ainga, po o teine olo na ainga. I kako kele i mai loa le name pe ona ufa matala atu. O lea e o mali temili nei, ua mōria. Ia, ai o le mea fo lele le ulo tātou, po ua wha amaunia. Ia, kasi mea a mōria, o isi kimi fo lele e mimilo a wha pia mai ule wha amaunia. Ia o le tala lana le wasau ia tātou ua maulia ia ai ono sai tātou e lei wha amaunia. Sei, kuru mor wha masingonga o ngai loa lera vang. Mela nā le onta fuilele o ka wha ngoa i nei mea tutupu mai. O i lātou e lau i loa, o i lātou o wha penao na tua tu i aile wha tuanga. Ia, i mea tau tālonga mai lātou a wha ea i tūlanga tālonga. Ia ka roa ngai a fo i alenga mōri aile si o wha malolo aile si masalo po le ta ua o le cameraman le te mana tua ina le tātou tala lina. Le nga wha malolo ele si ali pu eka o le kālongo la ka pia le ala ua tamai tai. Eo, e kulanga folele mo le pu ea to le tālonga. Ia, mo le pu ea le polo la ka pia e se me ku i le ka mela le lila. Mela le na le fo ina ave ia le whaitionga ia atamai tai tālo. Ma wha malolo le tangata le o ke lau lola po o markemingi. Po lai wha maloloa, po menga nga wha de lea mai e ilungo wha malolo, ala e koskoso solo, ale ka mela re li ngai. Na inicio tālonga te maitai. O ilea, tātu te talo ia ilea tua, o le ngako kua ma ilea so sa, ilea so nafi. E lo manatu mawalunga nasa manuia, por kalame ia matulanga uma pe ona iai, ia o le tāua fo ileo le tātua nga ile lotu. Manatua foi,
e le o lo walu le lotu ona whaapelo tātou se lau pasene ai le ai tasi lea no foanga o le ti apolo o le lotu o kokongo le whatsa e oi ai malama lai la utala le fai atu ia ona e teritonu le la ukalanga ai se keimi unga wha malama atu ai lo le oina tango le wha matala tu le talana nge ki wha peka ko whatsa o le mea pa ia mamalu i oi e moni so se fale tapua i lava e tatau o na iai le pa ia ma le mamalu ono le nofuanga e whapena o tātou e avele taulanga i le atua. Are kasi le ngai ngofuanga. Mo whai ma ngofuanga o ki Apple. Se kemika ko ori ai. Tātou se me se va inga le talo le tau maranga te whalo le tātou tenu ka lena o whainga whaiva report te malo ofisa va ai tau i au kilani whaanga solo i au fufuanga ia ole amataino le nefo i va yaso. Au kilani whaamawina se fulu ono minute te alitu la fitu le tau ia na whapena o na sua mai ele ngati whare mo tātou mau mali atu i le nefo i a whiawhiri se fulu fitu minute te elevalu le poa na nei. Le o tātou amata mea atu i le talo ngata i whale. Tātou se mai la ia le tūlanga o le ngata i whale. Ia o le tātou o tunu o manukau. Ia po le mātou pitonu o manukau i le nefo i a fiafi ma le tūlanga pe o ni iai. Ia le tātou ngata i whale. Luas fulvaru minute o teles fulu. I le tau na lila sua mai le ngata i whale. Mau mali atu le fitu minute tāsunga le tasi i le poa na nei. Wha solo atu le ngata i whale. O muri rai piti le whamawina ile se fulu wiva minute te al fulu tau sua ngata i whale mau mali atu se fulu ono minute tas fumaritasi le poa na nei o le no fuanga one hanga whamawina le tasi minute tas fumaritasi le tau sua ngata i whale mau mali atu le lua sumarfa minute tas fumaritasi le poa na nei talo le tau mo tātou le so au kilani whamawina se fulu ono tikiri lona mawhanawhana whaatulanga ina se fulu tikiri lona malulu langi leili tulanga le tau mo tātou le so pitai na iela wafoi nei temi sa whapenao na iei nau puaoa ia ai sa mātango fia le tulanga le tana le tau mo tātou le amatango le neiva yaso Anso atao whamawina foi lona se fulu ono tikiri lona mawhanawhana se fulu balilua ia lona malu la whapenao na iei tātou le anso atao langi leili tau whangasolo tilo o ngātu tono le neiva yaso se fulu fitu tikiri lona mawhanawhana se fulu balilua lona malulu ia pe ona iei tātou i le neifu iwa yaso Saudi sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa ia le whamaisi vaenga lea ko mau pele vela Samoa. Tolu se fulu tikiri lona vela, lua se fulu fitu lona maulalo pe ona iei tātou le nei fiafi. Ia, langi leile tulanga le taubo tātou i Samoa, ta pena iei lau whainga malanga, a pena e sauni lau whainga malanga i Samoa. Ia, tulanga na e taona e ta pena iei, ma ila fuana au pe fa pe ona e inu fuana au dia ma vese ku lime popo ai fo ia lo tino malengamu ia ma oni ngalo va ai fa le lele ako io ngi la ku fo ia se kau apu ulau ako anga ke ele anga i me la ko vale mai mane au kau apu ia tato ia le lei o dai vai ngala na pe o de ele tato por kalambe male tua al radio Samoa fuli me vitolu a momar tulango ele tau mal ngati falo le tato tenu calendar finga favor report mai ofisa va ai tau yo kilani ia mole amatanga ole nei foi vai aso fitu minute o tel fitu radio Samoa taslima e vitolu amo E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua tangi le fatu ma le ele. E whapea le tala o le tangi loloa a le ali o sa le vao ina ua oti si ona tina i le afi. Na le mawhai ai o na whaana i le fia na whai ai samana i tufu ngātai vai. O lea na toe ave ai loa ea itu sa le vao, ma toe whaia le isi fia tele i le malae o sa wā i whale toi.
Whai mai o le fia lea na whaatumulia I tangata. Na o lava I la au ma itu na toi tutua e na I o lantou tuunga mau. Na sisiva uma e tau whaanale tama. O le tumu o le pō. Na mawhatia ai le ele mamaa. O na safia a waifo I mamatamata le ele mamaa. Ai na pupuni uma masolia e tangata sa tumu ai. O le tumu o le pō. Na mawhatia ai le ele mamaa. O na safia a waifo I mamatamata. Ai na pupuni uma masolia e tangata sa tumu ai. O na whetangisi ai leo maa po fatu ma le ele. O I tonu la e mau ai le upu nei, ua tangi le fatu ma le ele. Manatua, o le fatu, o le isi le ingoa o le maa. O upu e whaamatala ai se mawhatianga ua matua o ngaonga o na o le maliu o se tangata e sili o na pele I ante oe. Ia, po se whaanoanoanga I se amio ua le tusai. Ma ua le solonga le iai se mafutanga. E masani o na whaafonga I sa afiafinga pe a whaini whaasilasilanga I se maliu. Ua utu nei tua whanua manu o le afiafi. Ai longo leo malie le manu I vale ina ua whaalia langi o le afioanga. Awa ua langona le tangi rama. E tangi ai nei le fatu ma le ele. Ona o le maliu whaafua sei o si o mantou tina. Ia a whaifoi o se mafutanga ua whaina. Ia au te manatua na tusi e se tasi whaia onga se pese lau I loa. E whailo ai le whaanonoa o se tasi whaia onga. Ona o le asosi vale o tangata I le ngā luenga whaia onga. Ona whaapele o upo le pese. E tangia le fatu ma le ele. Ua e whai au maufala se. Samoa e, aua e te mantele tele, o ita ua masani I le whaiwau se. E tangi le fatu ma le ele, manuia lau whasonga Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaungangana, fitu aso le vai aso. Fire!
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui le COVID is full river mo i lato is full on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Falatusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Le tui sa mau Bakery and Island Food. Sa tala mai lea solua anga i lea sosa. Mai leono i le tai au anga i leono i le afiafi. Maua panivine, banana bread, papa falawa, pai fala, ma pai pengu. Tasi lava le fale o loe maua uma i tau mawhatanga le aso. Susu mai loe le tasi valu o Great North Road i Avondale. Le tui sa mau Bakery and Island Food. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fō maunga Max Ila. Se inga uka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka aladwa i aso le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. O le watu la mele tātou teimi le wati le nei fuivanga la fiafi male tau tua le Radio Samoa se furu lima iwa tolu amo. Lua se furu ono biru te le wate le tu le fitu o faisi. Te le vave o le teimi o tātou pe o na ia ile po le asotua na ile vave au le asotua na ile na suia ma ile teimi le wa vave tātou li tu le tas. Ia o le mela ua maua. Ia wa te le teimi fo le tātou te manava me le fale faia tātou fiau pe o masani ai. Ai pupu le kai me faisinga mo e ke ai lo koe e lo ko kai au abi vingi no mambo tulangala na ai ia fa taile tu le ola malmano si le o tātou au lia mai ia o tātou to au lia foi le tau pito silo na fia ia le to telo tātou tangata ioi sa vali ai lungon bata fanga sa vali le paka faisina fa sa vili mo matou la lewa malolos o koula lenga ka lo le kai mel maruru le wangiao so poku ya wa ya lu le vai la midwife so me ale fa ya ko ar kai mel maruru ko anga ko lengi ma le sumpa io ya fa ya nga ma ngingi mo poku fa ma ngingi mo poku ya wala le la kar sa mara mako makika fa ya ayalu ke vai or falma Luas for 5 minute. Te ale tu la fitu mana tatou por kalamele ni afiafi ale fa nga solo tatou por kalam se yo fa fe lo ai ni tatou wo mapanga le wo mafuta mai lungo le tatou por kalame sina leo ma lo le soifua manuia kisa so le fai fa talo fatu fa tele fa te simai pa nga masando le tatou por kalame tina nga wang mai ko kosi au se talia Fatalo fatu ya wis Kempton le mafuta mai. Fatele fata simali tato por kalame wis. Fatalo fatu fo ya Sicilia tuinga mala malo le ngalo lue. Se uso ya town le otama lo se fo manuia Johnny. Fatele fata simai le ni fo ya fiafi. Pele ni se so vale malo le so fo manuia. Le ngata fo le Alfonso Brico pa nga masando le tato por kalame. Ya fa mo sa manuia fe am ngalo nga pe ona fe ngai mo le tato o tenu. Ile amatanga o le ni fo va yaso ye pole si uyo le ma Sina Fantalo fatu se fulu tasi ene le o pana simbali ta famanianga le sofa na ia minute ia ona usi e toile famania le tanto sofa na sai ni tula e paso i fumaria fa tele fa tasi mai ia le ngata fo le fantalo fatu le tanto por kalame amanta tu longo tasi fo le tanto pa anga masani amanta malo se fumaria amanta fa tele fa tasi mai ile tanto tu le nei fo ia fiafi tu pa i matuna fo tua li tatu pa anga masani fo le mafuta mai ia alo fantu mo tau fa tele fa tasi mai ile nei fo ia fiafi male tanto por kalame yo ka ko lava fo ia mo fo singa kale aka ia ala me sili mata hua ola ia singa smile fo ile fa umai fo ile nei so fo Fatalo fatu ya Coletta Brown so fo bria fa tel fata si mai Coletta ya ma lo nga lu fe am ngwenga ya pe ona yita to le neva yaso le wa tulti lo atu afa tonu le tu la fitu
Whapeo le solo wa so whanau le atatala lau leina mo e tolu fitu tansi lima iwa tolu. Ia pia whapeo le solo wa so whanau ne wala maile le tātou leina nā tolu fitu tansi lima iwa tolu. Pai whona whaonga maile tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ia mai se yo le tātou email yo le on air at radiosamoa.co.nz. Mau le ile whamuriango na whanau na soifua ile nei whuvanga o le fiafi. Fili sa nele malor soifu manuia Mountain South le mafuta mai ai. Whawatele whatasi mai fili alo whatu mo e malainga. Tala la leina mo e tolu fitu tanslima i tolu. Ia le tātou leina o matala mo le whamuriango na whanau na soifua. Ile aso tolu sfulu le neo September. Lua whapea whapeo le so lau aso whanau. Mawalo no tātou leina tolu fitu tanslima iwa manatolu. Lei o le tātou walau lewa tenu mai le nea fiafi talofa. Talofa sau. Soifua manuia. Ia, soifua manuia I lau songa. Tanu mai mola no? O lo whaanga whaamanianga mo si tasi fo il whanau. O le lona lua le whanau o lo au mau o iei Australia. Te mai taile ia Irai yese, ia Irai. Ia o le astolis fule nei o se tema o atua mai eilo tolis fu tau sanga. Tele male anona ine tau sanga o foa I le atua mo oe. Talo la valutina I whaamanuia le atua ia te oe. Tulu ilo malo silitino e whaasilisili ai. Le anganga mane mawhau. Walo au mai wai nā tinu o e meisi o ngā luenga. Pamani tele le atua lo was whanau. Lofa tele atu mo oe. Lofa angana mwhamanianga e watu ilo. Tuangani olo ingai Kensi, Australia, Brisbane. Ya miskupa ma amenda ma le whanau. Mi sai fo yo tuangane nei o kilani ni sila ia sidi masale o lo usu matua ia Amanda. Ai afe ma fero fa anga lo tinale lunga telefone o le tu fa aftai tele sa mo lo wanoa. Alo fa tu le tu manuia le soifua se o siwalo. Tatou whamarianga mai lunga le tatou Facebook page me ase fulu tasi endele. O alo fa anga ma whamarianga o le aso soifua le tō whaia tau le mango wha lili. Ia vi le tua ilanga fa malolonga malanda tusinga ia te oe tau le mango wa e aulia mai ai le nei aso e toe fa popo i aso lo soifua e uilava ina maua oi mai o le tino a e fa fetai le alofa malanga le lei o le tua ilana fa malolonga i lo tino a e sili le nganga manuia lo aso soifua tau le mango o lo fa anga e watu ia tasi family fa fetai manuia tele lo aso fa naupe o nei ai le nei fuivanga ole a fiafi. Tato leina o tala mo oe, ia wala wa foi ia whamurianga la se whanau, mla soi foi le so, pe whapeo le solo wa so whanau. Ia, mawalo wa manoe whapenau na ma whamuria lo wa so whanau. Se iau, sa wali wali a kua ile kako i meli pe, mau se tato whamurianga ale ai. I longa wingara wa maa ia kir fo lingi a fiafi wale isi tatu wa email whamurianga la so whanau. Hatalo fatu ia maua sale, le mafuta mai Vegas i Amerika. Ma lo se fumanuia maua, lo fatele mo e mlainga whaftele fatasi mai ile nei fuivanga le fiafi sili sanele. Ma lo se fumanuia, ia fatalo fatu fui mo tau malawa, le mafuta mai tato por Kalambe. Se yo koe kiro kasia. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. New Weet-Bix Bites. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Baby, we're gonna have a good time tonight. E ala lei manatulana paula na o whamarianga le whanamula soifua mo tātou le ni fuwanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia, au lofa toi ma momoli e toi alo whaanga mo o tau malawa. Au lia mai lea soto wa so whanau maso soifua talo i lea tua. I lola malimalosi toi whapopo nisi aso manisi tau sanga se tele mo o tau. Ia, wa mawhtanga maainga whanau. Wo mai masani ia mese la tau lahi. Anton Tony malor se fumruia ngaluafi le au pepe faftele fatta simaile ni fiafia lo fatu ngaluafi malor se fumruia i le tato por klabe lesa leo tonai pawalo fa momoe o oi awangi mai lesa umalu a olela kuongoto atu itasi lava lo
Moe
Lana lesa leo tonai. Manisi no fatunga mota to ile ya se iso ke fa mo wanga o ya. Iyo. Au te fa mo walunga ona o oi. Iyo. Se tasio fatunga pe ona ye tatou. Ia bale tatou por Kalame o le nei fo ia fiafio lona asonga fua ina walus fulu minuto na talo le tulai valu. Hey, hey! Malo soy fua. Ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. Masalo ua e vaai I fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au aunanga tau soifua malolo ina, ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo Kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki I le fale mai. Fesosoani mo sauwanga I a inga. Fesosoani mo whanau ua I umale a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono, ono whaavalu. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Tabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saiki. A o lau Polo Kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou Polo Kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu. I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Lawa tula mele tatu timi le wanti le neifu vangla fiafi se fulu fitu minuto le toda tala o le tula valu o le tanto por Kalame. Sunga le whawhenga pasta poni fontima le tutule upenga I le loloto. Ia pio de masanila ni tautua ia fiafia sunga fua vai aso teitasi. Cecilia tunga mala kisa so le fai ko Letta Brown. Whamanu ianga le aso whanau ia Oceana Tama. Fua tai o le maua. Whaasina tau pau seu tatia lanuola. Wa atoa ilo naiva tausanga. Whamanuia le tua. Ilo waso whanau. Happy birthday my sweetheart. I love you from your siblings and especially from us. Your mom and dad. God bless. Manuia tele. Lo waso whanau. Fatalo fatu se uso ya Isaac. Committee. Hello fatu brother. Ya fatel fatu se melo fatu mo lum sana mar whanau. Fatel fatu se mai melepone au setalia. Ngalua fila au pepe fili sanele malor se fumanuia. Fatel fatu se mai le nefo ya fiafi male tanto por Kalame. Male tautua Radio Samoa Flima. Iva tolu amo. Yapi one yeli tatu tautua. Ile nefo ya fiafi olona asonga fua ma musika se ufifilo i mole manava ngaruenga. DJ Magic.
lo sua sua ua fale lava o ai a pula bata o mama ua famisa misa tu ai fu ala storia ina ana mo tu la valia ile ma apene ua upa si tu tu fa ni ma ua vale anu pero me ai ase fu ni ma oka ua me lai na e ora pai e ma umi wan o le mo boe la ma ta fe tu li fa to a toro mai le fare ua tu ni alisi o si a fisi o si e fa fare au fe to lo fini quando tu fumato se ala Nai whawhiwhianga mō tātou le nei whawanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa se furu lima i watolu a mō. Ina o tau se furu mara tasi minute le tutua na tālo leo le itu lai valu. Sa ia use e atu e watuna ia tātou whaasila silanga. Ia, ona whaanga solo i whuru le tātou porkalame a meisa le tautua sunga le whawhianga inga pasta pōni whonati ma le tātou porkalame le tutua le upenga ile le lotu pētale tu lai valu. Nei e tātou whaasila silanga leo tanu mai e tau le nei whawanga le whiawhi male tautua le Radio Samoa. Team No Excuse Sumpa, talo fa Samoa, mana tua le tātou Sumpa. Ale Team No Excuse e whaiele i aso tofi pe o na masani ai le Omai Otara Music Arts Centre. Ile taulanga whantawa Otara i le awhalono le awhiawhi. E lei se tutongi o le nei Sumpa, susu mai tātou fia ma whamano stilo fantasi. A wale tātou soifua maloloina. Ma wale tātou Team No Excuse le tuatu si ono pa se lau Linda Chris ni Otara. Ma filifili ma le tuso songa. Awane ngalo sa lo mingo le tuser songa fantasi e male lo mingo le vau filifili e mawai fa lupenga o Samoa i sifo tutuila mamanua o nicho tala tu o Samoa le langa upu o le matafa yo le matai le faingo le fa lave e pe yo le fa poiponga ma liu o le susingo a inga fesila fa inga o paolo si i fa alalo fa langingo e kale sia male telo ngana fa lolonga
fitu sfuta lalo ni tau. Na o le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau, e mawai mo nisi whaamatalanga, ma la au le lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu pe tanga iane, e le shop Radio Samoa ndau kou.nc te whai mai eisau oka, ia o tātou tusili nāpi o na yeli tātou porklame whaasil silanga, ole nei fuivanga ole a fiafi. Saya usai le tupe si se tātou whaasilisilang o le rei fuwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se 45 i vatolu a mo Intelligence se marketi o se marketi whaapitoa mo le te amo tangata uma ma e maua vanoa e whaalawi loa ai ma whaatau atu au o loa ma whaalawi loa au nanga i le Intelligence marketi po le marketi o le a whaatau teia ele seats to harvest marketi fai ele aso to na imo o masina te itasi le tula ivas fulu maleono ia po le tuatu se ivas se fulu maleono Swanson Rowe Henderson amata ele aso to na ia so limo o ke topa mai le valu le tai au se ia o antu se fulu malelu i la woli Monisi whamatalanga whaafsota i e tuneta tuitama i le J tuitama a seed to harvest.co.nz Indigenous marketi mo le langolangoina o pisinisi ma loa whaatangata nuu meise au nanga ese o le matou nau ta inga ia soifua manuia tangata uma ma o le mafuanga le nao le a matou whaavanoinai so wavanoa mo lea whaamoemoe so mai tātou langolango sua whaatasi Indigenous marketi o le marketi mo tangata nuu whaafetai le se tātou whaasilsilanga le neu tanu mai whaauta o le whanau o le tofi mai le lii. Salamo se laulua fitu whaupetolu e leo toi umi ai o le aso whaapito le whanau. Le lotua tamaiti whai ia mom and dad e pu e mai se video o lau tau loto po lau pese o na lafo mai le website Radio Samoa .co.nz o lo iei le link e lafo mai lau video ina ia awane i ova maritolu minute. O le video e tele ana reactions i lundo le tātou Facebook a le Radio Samoa o le a mau le whailonga ua tatala le tauvanga le taimi lava le nei whaangata i a tātou video si le aso tofi aso se fulu o ki topa i le tau le iwa i le tai au whailonga afas fulu malilua o le aso lava le na whamulmole ona o video sa tamaiti te totasi ia manuia tele le loto tamaiti ia lenga nga o video a tamaiti ai vai tatu tanga tamatutu e lafo ia tia lau video ai video akamaiki ia lafo mai i le tatu website na ia awa ia le loto a tamaiti pe ona iai pe langa le paunga ngai ka ko whasilsilanga le ukang mai te ule nei a fiafia na paula na ne tatu whasilsilanga le utenu mai i le nei fo ia fiafi male tautua Radio Samoa Fliba i vatolu amo Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lau iloa o le Car for You.
A whailawa ta sa ili sa ta vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tu mau, ma le leilo suafa, whaingo fia lava le kafo iona fsoswani mo oe, maua tato cashback pe a mana mia le fsoswani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le kafo you, pe te su mai le mato tuatu si tolu se lao Kreisa Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, Ova te lau lolo a fitu whaiva na walu, whawhisili mo en po alofa. So whasei fua. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tulituli matangau. Ea oa o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tulituli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Patalo fatu ya Amelia Mikaele malitanto por kalame na watu tolu midu tele tona talo le valu ya ole tanto por kalame le tutu le penga ile loto sunga fa fenga inga pasta poni fonuti ya pe yona masani lenda tutu ya fiafi wa sunga fu va yasu te tasi Susana Sanonuola malo se fumruia fatalo fatu ya tama swali I kersoma fa tele fatasi maili ya fiafi ya tama swali lo fatu Ya, Amelia Mikaele, malito telo tantu pa angalini ya fiafi Colette Brown, alofantu, faftel fatisima. Watu alo ufatu Nalole alofa no ovatu Sanga e tele Nei fasia I chayo ma faufaunga Nei kuane wa mauluma Sunga e lau pele Muna vai ta fitele Na te tine ya le Back up, me, I'm gonna love you one time. If you love for real, baby, come on and
Si fonga mantango fil sunga ya Richard Parker manisi no fatunga pe onele tanto por kalame le ya fiafi 2 minute wote ai tu la valu. Si mai fa fonga fa popongo le tanto por kalame ole tutu le upenga ile no loto marsunga le fa fenga nga pasta poni fonti ia pe onele tanto tu le ne fo ya fiafi si mai fa fonga. Mātou te whaaftei atu lo mātou te maile nei fu I fiafi. Mātou te vi ia lo suafa le tua te maile alo me le ngang pa ia. Le tua silsili ese o le tua o le alofa muti muti vale. Vi ia lava lo suafa le nei fu I taimi mātango fie. Mātou o lia mai malmanuia. Na mātou taimi whaatulangina o le mātou Paul Kalame. Lau tau singa ia I mātou amata mai le tāo si o mai lau fo le taimi le tua mātou te whaaftei atu ia te oelo mātou te mā. Te leo au whamunianga mau mea lofa ese. Na e fo I mai ma whamanuia mai ai mātou le nei aso atoa. Sa mātou fo I ma whaianga luenga mtiute ma mea sa tofi ai mātou le nei fo I aso le tua. Lea ua maua tule malam lama. Wa o mailpong sa le nei fui fiafi wai unga luenga al tangata le nei aso. Whaaftai le tua. Vi ia ilo suafa e whaavavau. Vi ia oi mea silisili ma mea lelei o mea mātango fie. We e whaialava mo le tangata. E ui lava ina mātou se mo mātou whaale tonu. Ianga māsei ma mionga e le tusa ma lau finangalo. E le mawaya I lava lau alofa ma lau anga leile tua. Te mai awa wa I pe au whaamnianga. Mai se fo I aso te tasi mātou te ola ai pe fo na whaita wina le nei aso lo mātou ola. Vi ia lo swafa e whaavavau. Mātou te whaaftai e tupea le tua I teimi uma o na o lau whaoletanga.
e ala ia ke riso Iesu lo alo pele to tasi na e au maia o lona lava soifua e whai ai le taulanga tong yola mo i mātou. Le lava o mātou ola i se o langa mautinoa i ai le wha moe moe o le tangata ola. Mātou i ai le nei vai tau o le soifuanga le tu o le mātou savalinga fo le leitau sanga. E ai lo mātou te le tonunga e te leo tu lafo ia lava i mātou. E ai lo mātou te le tonunga le tu i teimi uma o lo mātou ola. E te le tu au no ina i mātou. Mātou te ola i se o langa fia ma le o langa sa loto. Ona ue wha sa loto i nei mātou le tu ai alai. Lo wanga le leima lo walofa tu noa. Wai e le wha moe moe o le tangata i le ola e wha vavau umana e saunia ma tapineina. E vi i ailo swafa e wha vavau tama. Tu maui ato e le vi inga o le whanitanga, o le wha manu, o le mamalu. Mātou te whaftai ato o le tua. Nei fo ia wanoa mātango fie wai au mai e wha awawa le mātou Paul Kalami. Mātou te wha awawa i fo le mātou mta upu, tala noa i mta upu sili o lau upu o lau fionga pa ia. E mātou te le i ngā lulu e nei fiafi. Mo mātou whalongolongo i lau upu. Wala watu ina ia wha au mai le ngango lau fio le nei po. Me uma la mātou whaia. La mātou talanoina. Su e whai lau tus pa ia mo mātou whaitawina ma wao. Te talo ina ia e alofa mai ma. Wha au mai lo nganga le nei po. Ina ia mo sa mātou mea ngā. Mātou te tau whai tufi ai le tua au whaamnianga. E le nei fiafi. Ia e te whaamnuia mai ai mātou ale lau upu. E wane i se nganga e whaalamlewina i au tangata. A o sauni e whaalongolongo i lau upu. Ta pena ina o mātou loto le tua. Mātou te talia ai au fionga le nei po. Ia o le mātou te talo lea. Mātou wala awa tuai le tua. A mata ina me uma e loa nganga pa ia whahi ume uma. Uma lava ngā luenga e tu mau pe ia tu e lewi inga o le whamanu o le whanitanga. Mai le whatau wa ia i mātou. Le talo le ala ia Iesu lo mātou li i mo lo mātou whaola. Amene. E fifia foi le nganga e whatalo whatu nei fiafi lau whasau saunga Samoa le tātou tunu. Le tunu pele. E amata mai lava fo i maunga tele se ia pa ia maunga iti. Nei fo i fiafi mātango fiu tātou. Vesila fa ia i le mātango fie ma le mawhan whana o le tua. Whatalo whatu ai ma le ngang fie ma le ngang whalo alo. E le pa ia le silasio si o tātou tunu. Ia e whatalo whaptoa atu i au na pa ia le tua mo tō ainga. Le ngata foi lea ia o nai tamama tina o lo o tāpoi mai. Ia e whapefoi ia tātou uso ma tua whawhine o lo i tonu o mautanga se ngase whatalo whai atu tau. Le foi fiafi le ngata foi leo tonu whalpui pui o iai uso ma tua whawhine o lo tuli whasalanga whale malo whatalo whai atu tau le fiafi le swafo Iesu. E whatalo what foi lau whinga luenga le leipo nisi o ngā nulue whatalo whai atu tau malo le ngā nulue ia manuia mai ei o foi manuia ngā luenga le leipo le toe foi atu foi a inga stemi o le leipo ia le tua. Talo fa le malu le tunu o lo te ape fo i tuli manu e whao nei fo ke lope tatu te iai so se tunu o lo om whaiona e whaafonga mai mafuta mai ai tatu wala ata. Talo fa ia tu tau le fiafi le swafa Iesu ma lo le ngā lue fo le aso au mau i fo i tunu ese o le nei langi ese tau ese fo i ia meo lo tātou au mau manu no fai ia po le alava se tulango ia le po le au ia te utou ia whatalo whatu le tātou po krame lei o le tutu le upenga i le loto ia te oe tātou mawhtanga le fiafi o la auto au na fol nei poni fonti tātou mafuta ia wha manu ia tele le tua i le ia male mamalu o si o tātou tunu le whangaloina le malu le tunu fo i o loo asia si mai tonu au kila nei ia ona o hase singa fo i mamaftanga ia e mai se fo i whaala lave o le nei soi fuanga ata alofa ia te utau ma ia manuia fo fuanga o malava o lo whenga iai a mai se fo le toi tali watu ia tunu o ainga ma meo lo a umawai ata alofa i se tasi steimi mo fo le nei o whaafonga mai el tato por klame le nei o le tutu le upenga i le loto ata alofa whaapto ia te oi le nei po ata alofa i le
sunga ia sau lo tu mai foi le po fa talo fa sau fa manu ia le tua ia to e fa pe foi le ainga e avi ia le tua le fo tato e fo nei masina la tato alo atu ile am taina fo nei masina o le a somai masina o oktopa se mali fo le tato sa le tu sanga wa lata fo ile fai unga ia le fo o mal sama e ai matu pe na ye fo swing o taimi le na ia so vai atu ia ia le tua fa tai le tua i me uma fa tai le tua le tau fa tai le tua swing o uma me se o lo fa mnui ai tato ala timunga ia le ngata fo ile o le la o le e o lo mana vaina o ana me uma wei fa mnui ai tato fa sa fu ai lo nanga le lei lana fa na e vi ia le tua fa fo ia tu pele vi inga ia teia ia le fo ia fafi ia ele te turonga ala tato se atu fo tato mta upu o le tato mta upu lo tato talnoina ia pol kalame le tua ia so muli fu fanga le tua ma fa atieno ana pol kalame awo wo mai o le tau ana le tato pol kalame le vai tau tato te yai ele ngata o le faa tulanga ina o le faa solonga sao ia o faa solonga o pol kalame le tua ia so muli e tatu te tala noa la ititi ai lava po le ale winga o le afoi ia le mafuanga o ia fuafuanga ma ia pol kalame le tua po le afoi sona taua e le tatu soifuanga o lo tatu i nei o lo vavaia tu lava i le taimilonga lo langi e folinga mai o le tele lava o meo lo tupu ma vaaia ia o lo tatu vavaia i le upo le tua na maise lava ia taua ia o lo tupu mai ia maise fo i le nuo Israel wai le ai sesi faalinga e le sesi failonga sa o na le upu e le sesi failonga e sili o na manino e loai ua lata mai le unga o le nei o langa tatu te amor soi fuaga mai se o le lo langi lo ini. E le si mea sili o na manino makilia ma le utele le au mai o le tata longo ia e tatu nei o tatu loa o fai longa ia ua o mai aso o le unga o le nei lo langi ua lata mai le ali e o lua ma Israelu o le nu o le tua. E mai se fo i o meo lo tutupu mai o taua ia ma mea lo ofenga iai le nu o le tua o le mati e whapena o na totongo mai ma lausiusi mai ia ma aua wai mai ma toe tatupu mai pe o na whai mai Yesu au tova aia le mati ua whapena o na toe tupunga mai po toe tutupu mai o na la ia na o tau loa lea ua lata ia le unga o mea uma. Tō wawai fwoi lai nei tau a uso mo tō wawhine o lo tātou wawai ele mo tau tia wawai tu nei le whiawhi ia whapopo fwoi lesi waenga o whapopo e whiangai ma Israelu i tau i o lo tutupu. Ma ole me fwoi lai no whama i te ili tātou tō tala noa le whiawhi nei ili tātou mta upu lava nei e se tasi o uso au auna tala noa i Australia la le tau al swafa e le maftanga fo ia fai auna awa ia tuai le masina o mwai tu nei. O le tala lea asi, ma tantal no fo i me o taua ma mea ia lo tutupu mai a mise lava le nuku leo Israel. Fai mai ei le whamtalanga lea a le neus au auna o whamafua i auna wha mao nia le tau no tatu tuai tala noa le mta upu nei. Pei fo na moli mana o mai ei nisi o tamama tina e toi fie whaalongo longo i mata upu nei i mea tau Apur Kalifa i mata ufa Apur Kalifa. O le tala lea le uso lea e maa nei a fo i pe a wae whaalongo longo me fo i a i Pol Kalame nei te lo fo i le whaafonga me nei uso. Maa nei o le taimi lava le nei e una i mai ai le tato mata upu po Pol Kalame wha Apur Kalifa. Taimi nei te tauna whaalongo i tangata e mata upu nei o aso muli. E mai sa mata upu fa Apur Kalifa i po mata upu e tala no ai valo anga perfecta. E le ngata o mea ua wha taunuina. A o mea ele i wha taunuina.
O ai pe o lo sila fia. O le 5 o pasene o valo anga perfecto o le whengengi tuai. Le ele I whaatau nuina, o lono winga. Na le fast fulma le 5, mai se fast fulma le valu. Pol kalame ua leu whaatau nuina o le valo anga e tusa ma le fio mai o Yesu I lona teimi, ma mea na valo I e perfecta. A le tele o perfectanga, I mea lo valo na valo e perfecta o le whengengi tuai. E mai se fo Yesu, e mai se fo I lau apostolo, ia la to foi tus tu singa. O mea e le I whaatau nuina. Luinga lai te tau ano tātou tala no ele o se mea e tanu I lalo pe tātou te whewhewe tala no ai. E tu sa la pe le fie whalongolongo yeisi, pe te yeisi. E tala noa, e mana iale tala noa. Wai tō tele tangata fui te, ia tonu fui e fui tangata e. Tau le pua malafo mai I le tau mwhai atu, ma le ngā ruenga. E le whaao atu nei upu whaavalo anga. Ia tonu fui e inisi e langolango, ia iei fui isi e tangata o lo fie whalongo, a iei fui tangata. Ia e tau le pua malafo ma. Whai ngoa mai foi, e le whai a onga o le anti-keriso, ia tate onusai e ia foi teimi e whape na, wa e tate loa. E o mea whapea, e iei a tangata e te, la wha mai le upo a apostolo a Iane, e o mai foi I le au scoffers po le au tawemu. O le au foi mai, o a whe e tupo e lito waso, o a whe e tupo I tō mea na tu te pisai. E wha mai ai o mai le whano whafo se ilo no inga. O le si lea whai longa I loa ai. Pe a whai e tala noi mta upu ia, sili mta upu I mea, o le atu tupu lumuna, e ia tangata ta wemu, e ia tangata amu, e ia tangata whai, tangata whai tio. Pe ia ona watu noa, tau sanga muli ana lata ai ia noa o la o le taimi o le lolo, taimi ia o te loa, ua matua te tele ai, le tau wemu, ma le whai o tangata. Lono inga, a whai e isa o mea alofa I loa I ese, tulanga o se mewa watu e le tua ia to e te whasoa ai, le ngato tonu e kalesia, semina o mawhitanga, au te whamalosi nei I tau whai no unai le tusi le nei e whalinga, tusi e Tanielu, tusi e Ezekielu, tusi o Valoanga, tala no ai o te whewhe, o te popoli tangata tau wemu, mana o mia le whai aonga o Valoanga nei, ia mamata upu nei, o te popoli, te nia le atua, ia male au tau wemu, ai whaile ngā nuenga, ai sea, e mana o mia e tō tele, matele, o tangata o lo fia wha longo, ai e mata upu nei. Pia na pula ale o le tangata, pe o le ale mea wha o ngā, o le ale mea ave, ia o le a fo I le mea tiai. Le la tātou tala noa I mata upu, sfuma le lua lava ia vaenga o mata upu ia tātou tala noa, le umar si tianga, o umale le reveal mai po le whailoa mai o le anti-keriso, ia wa uma foi ia le poponga ia kopo le teimi o poponga ia kopo ia po le vai salon fitu fulu le tātou tala noa ai, le fitu tau sanga, a le na tātou amata mai ia koku mama koku, le lai fia wha mai ai le fia fil nei, so o la ia lea male, me inu sia e whaatafu nei nai, whaatafu nei ina ia po leo o mai leo le anti-keriso, I le malu le tua, so o tui lava ma le tau e amaketo, wha amasinonga malo, ia, ma le millenniuma, ia, ai le alu fo le millenniuma le awhitau sanga, tātou te fia pai, I le sai se ina o satani, ia po le tarako, ai tu I le whale pui, ia, ai se e, o ma le malo ke riso ona tue te tala maila, ia lea, ia, ma so o tue ia ma le malo le millenniuma, ia ma le tau muli ma satani, ke riso Yesu ma le au pa ia le whai unga le millenniuma. Ia, ma le wha masinonga le no fua sina po le wha masinonga muli lo na tolu le o lo whatali ai. Ia ai whai ua e loa I le ola e wha vavau. Nā le tini ma le wha moe o lo tātou wama ai ai ele lumanai o le everlasting life po le ola e wha vavau. O le tau ea maketo. O se mta upu foi, se tau foi wa, tatu tala noa o tau whawhia, salo po whalua,
ia pe whaatolu ia teimi e pai ia il tele fo teimi tātou te tala no ai al tusi e se kielu o lono mta upo tolu valu ma le tolu iwa o ina lea e au mai manino ai ia le taua lea o lo o tā ua fu i mai a mawai tau sanga i tele a muli i lono inga o se mea o lo whaata taua ngai i le luma nai a ele mea manei e le set up o le setting on tusi le azikielu to a o male mta upo tolu suma le fitu tusi e sikielu o le valo anga i le toe whaola po le whaatula i le revival po le toe tū mai o le malo o Israelu na oti pe na whatawhea ia po o le valo anga lea i le alia o po ngā iwi mamango o le Valley of Dry Bones. A lau tātou loa o le nā valo anga Ezekielu o lo whatatau ia Israelu. Mai wo vai atu le amitele o tu lai mai e le vanu o tu lai mai o ngā se po ngā iwi ia ma o tu lai mai ai o se amitele tau lia lo tau tala it's talking about the revival or the regathering tu mo tu ola mo tu fa poto ina ele tua ona tangata mai le ta apele na ta ape ai mai le ti a fitse fulu ta apele lo langi ai ole tasiva fa valu ma saniam tatu taua tasiva fa valu tia ina wa umale te walo na lua lo langi to e fo ile no ole tua ma mata ile me te ole regathering po ole fa poto potoina ole no ole tua ma fo atu ma lie lava slowly going back to their land Israel ole set up la na ole ta opto mo fit ole set up la na ia po le amatanga fatu langa lea ole mele ole atupu e mai le mata o tors fulu mal valu mal tors maleva ile tawa lea ole la tatu te loi le mata tia male tal fe ngai ole fata tia no pol kalame le tu wa ole alu alfa pot tonga ole nu ole tu ole temil nei a tupu le mele a ole fo ie vanga vangia e filio Israelu ile loto leanga malolatu mtaua ile nu ole tua ile va ai tu lea ele ngata ua to reinstate po to fatu lai mai a ole fo u amatona mtu ato malosi ai ngata ile a ole matau ti o te mau a inga le tonu ole la ele wal me ale le mafua il te lo taua tatu te o ye stemi mafua lava ona ole matau ti ole te mau a inga ole la ele lea na ave le tu ya Abrahamo dea e vanga ia malo ole temi nei ole north ole south ole east ole west ai o ngā tonu wela ole ele no folfana ole tu mena na tau fai fa pe nei mai tau e vanga ia o lo mata u mai ma ele nga tole ino ele nu ole tu ala fo itom fai to e wipe ese to e killing ese avese to e solo ese Israel mai le map o le intention level na po le fuanga fia le fa tau ina le a malo nei e tu sai fo la mo le tau le ale tau le pi fo linga mai a fai tau te lo le la fai tau ina ai a fai tau ina nei pi fo linga mai o se tau e fa ma ite le tua e fa ma ite le tua loto le uli wa le tau e fa mai o tupu e o mai i le tu i matu ma lo e o mai le tu i matu e ono ma lo na ta o mai ai pe fa ma ite le tua ai o solo ma lo nei o mai fia fao ma o so fai Israel ai e pe fo linga mai o se mea na faia ele tua God deliberate caused these kings and these nations to attack Israel so that he will reveal his supreme power ina ia toe whaailoa I lava ele atua lona ma losi e sili atu nei lo se isi lava ma lo it is to reveal the greatness and the mighty of God lela la whaita wina
tau pe tol su mal valu ole fa mai o koku malana i tu tau tele fa mai o mai foi le fionga i ova ia te e skeru le o fa pe mai le ateli i o tangata ia e fa sanga atu i ia koku le nuu o ma koku le li sili o rosi ma me sako ma me seko e ma tu palu ma valo atu ia te ia ma e fa ia tu o fa pe ona vetela mai o Iova fa auta ua fai o e mo'ufili kokue o le lisili o rosi ma me seko ma tupalu o te whaafo'i atu ia te oe ma tuina ma yo au vai mama yo au vai ma o te atu ia te oe vai o le atua le involve vai ma lawi tu tau uma o solo fanua mai o ti e solo fanua o ila tu uma o ofui of tau atu o toa o le vau tangata to tele, ma tele tā, ma tele puni, ma i lato u, ma i le pelu, o Peresia, ma Etiope, ma futu, whaatasi ai ma i lato, wa tofu i lato uma ma le tele puni, ma pulau tau, o meru, ma au uma o le ainga foi o toka remo, ma i le tu i mātu, ma ana au uma, o nuu e tele, lava e whaatasi ma oe, pa mai o nuu e tele, so many will join you. And you go with them, fa mai ko ki o mai tau. Mai la tau, ai tau tele i la tau o le a ofa tasi ma oe. Fa mai saunia, ina e saunia. O oe ma lo vau tanga tau ma. Oe ua wha poto mai a tau. Ia fai foi oe ma leo ia te la tau. A ma vai aso e tele o na sia ile o oe o ona tau sanga a muli e te sauai i le nuu ua whaafoisia mai nei le pelu po Israelu lea, leu whaafoisia, ma o te fwoi atu le nuu whamai o na e sau lea, na e asia whamai e te asia fwoi. Ia i lātou, whamai ua whaapoto ina i lātou nei nuu e tele i maunga o Israelu. Ua whaatafuna ina pēr lava, ai au maia mai nu ese lātou tino nofo ma le file mu a file mu o i lato uma. E te aluae, e te o mai e pei o se wha, e tusa oe ma leao e ufitia ai le nu. Ia, mawhai tau mai lalo. E whalongo i eina. Pei o nai involve, pei o ngai a fia i le tua. Mai o lea e sau i le nu. Toe wha poto ina mai. Ai te sau i ei e pei oe o se wha, e te sau i o so whai. Mai lato uma i tō tele o le a au whatasi ma oe. Winga le whatau inu nei, ma lo nei mai mātu. O le lato o ifo, ma le mataita, ma le ino, i le nu o le atua, whaato a uma lava, po o iai fo i taimi o loo, wha poto ina pēa ma o atuanga i tonu o Israel. Ia, pe ua mai a foi, tātou tele o mautinopo, o uma nei o le taimi o le wha poto ina, ia po o le taimi o lae ngā solo tu lava le nu o le tue pe o na tā ua mai i ai o so whailo ai saulolo o so whainga lea ai wha mai o la ua no nofo i la tau ma le fi le mu no inga la, e se le tā ua tātou len tātou whaita wina na nei ia whai upu po ai nei tangata oi foi tai whai upu a matam whamau tāu mai ngō ma lo tai a fia neus whainga mau koku ma koku Rosi o me seko tu palu ko meru. Ai tatu wa vai ke neses fulu vai pelu. O lo ta o mai ai o atali o le atali i foi le o no o ya feta. Le tu punga mai tanga te papai. Le o mai ai si malo e tolu i tu tonu o le lisi le. Ele ngato makoku o tu palu. Ma me seko ai vai tau le matau po se fulu fai pelu o nai mau ai ngona o ata lii o ia feta o ko Mary o makoko o me tai ia vana o tu palu ma me seko o ma tirasi. No inga o tangata lava e a foi lele tupunga mai i le ata lii lea o noa ale o taape pe ila o iei tangata iei le tu i matu tatu te vavailanga ipo ai malo nei o koku fa mai o se tangata te tai o te tai mai ele nu ulea o makoku. O elenga te lea, o makoku i saute o Lucia lea, na o lo whai ngō mai o Rossi. A elenga te foi lea, ia o meseko matuparu, ia o vai temi ngei o Turkey, ma lole o Turkey temi nei,
o Persia nai ta o mai fo o Iran i le te mil nei to le sa Persia to sanga te siva to lima le ana sui ai le ngoe le o e Persia a wa Iran e o mai lan te mil nei ma lo la vai o lo fai ma filo Israel le foi a fi ai o li o mai le te mil nei le va lava ma Israel e foi la Ethiopia na sa o mai na fa mai o kusolo na ingonga i tau mainga ia po Sudan o Ethiopia la lava ingo ia Ethiopia o futu ia o Libya ko Mary ia o le Central Turkey le te mil nei ia matoka remo ia Armenia atu nuu Mosalemi lava ia o lo ino mawhai o la whai Israelu mo la tau fili o le eskelu la tosu mal valma tosu mal o lo manino mai o lo tau tala mai ai o se tu fata singo malo o fatasi the alliance of many countries elena leono nga leono le ta mai ai o le tele o isi fo i malo mai si tu o lo tutu malango malo o fatasi i le lato fia fa umatiena o le nu o le tua ia o mai se ala nu nei o Turkey, o Iran, ia Malusia. Malola vai nebe ia e fa pena fo i Libya. Baba i peano fo ia o Iran, ia o le tu sa e Iran. O Libya, o le tu i saute o Israel. O Sudan ma Somalia o le tu i saute. Ia o le Ulusia, alai sau maile i le tu i matu. Ringa o le si o e malo nei ia le nu o le tua. Le tau pule fatasi. O le ala to oso fa ia Israel. E fa mai le fai upe ono le tatu fai tau inan nei. E to o tele foi ue o le a au ma o e le ringa ele na ale to lima pe to a fa. E to o tele. Multitude. Ale lisi le o isi malo ia no tawa tuan nei o fili la vaia o Israelu na vea ai kupito fo i matau lia a tatu fa pe pala le me le afia mai ai kupito wa no ia la talata ia Israel ai kupito o Asuria o Babilonia o Edoma o Moabi le ngata fo ile o Filistia ele o afia mai i le tulea ile os fa inga le mai le tu i matu al vesili pe ai sea e matu le fo malo ia o kolone masani ia Israelu le history. Mo leva na tau whaafaya ina Israelu le awali ia. Awali ia lata o next door o Israelu. Ma manu malo ai Israelu. Na ia le salamo e malu suma le tolu o lo whaata tau i le tau a mawhili lata ane. Ma wha umatia e Israelu. O lato fili lata ane ia me ko inner circle countries, nations, o nei la tau ana tutupu le history. E pei o le set up lea po le paenga momua lea e pei e amatamataina ai le oso fa inga o malo mai le tu i matu. Po o malo ma mau ese. Ia po o ma koku foi. La Josefa ina i se teimi muli mai. Ia le nuu o le atua. Ia, le na. O le taua. O taua ne olo o varato vava i atu ia. Ima tau tia. Ia wa le vava ai fa maisi o lo fa tau nui na inisi o valo anga i taua nei. Ia, who knows? Tatu te le mai lo ia pe. Sao ia pe se foi. Ia nei valo anga po nei foi fulfillment o claim to tele foi o tangata. E lava lo o tele tonunga o nei mea uma. O lo o faalia i lava le tūlanga o mea o lo o a mata ai le tūlanga o mea matautia. O mea matautia. This is just an introduction of something great. Something severe. Se mea matautia lava o le a muli mai. O le build lava le hatred, le ino ma lo ia. Ai le ngata le build aku ai lo tentunga. A le build, le build le tua.
le power po le malosi tu tonu o le nu o le atua. E fua la le tausanga tasiva ono fitu le na fai e fu ili si taua. O le taimi ngei la tau mamalo e tōtoro. Taimi nei. Tolu ia vaenga po organization lai tau, ia po malo fo. O le tausanga tasiva ono fitu. Na taua Israelu mamalo e to ono. E ono e pe fitu. Le 7 Days War. Ai te lola o ina malo. Na malo Israel. Le lava wa maua i Israel le si vaenga le na le tupul tau le. E tau o le Golden Height. O le mea olo i aile. Tele fo i o le. Au tu o le tamau a inga. Ta masalo tau tala noa e stemi. Le lae na whaia ina ai malo ni e to ono fili. Lauri la i la tala tatu. Tau le tala tatu. A o le la ua whaasanga sanga le atua ma ona tangata. A nga i la wali ia e tau whaisima mao. Tau whaisima mao ese. Le lava lai fia ngai li te mili nei. Ma Israel. Ole vesili. Po a fea tu po ai le nei taua. O koku mama koku. Po a fea. A ua whailo mai le taimi le au te lo le tau atangia mai lava i tu tonu o le fionga pa ia le tua. Taimi o le invading po le os whainga lea. Olo e upu ia na uta au ana nei. Il wha upu ono. Pe ama vae le tele o aso. Ia po aso a muli. When the last days, or when it comes to the end of last days, in the later years, ile whai unga o tau sanga. Alo na winga. E alu te tonunga ele o taua nei tu tupu le taimil nei. Ai ei lava se taimi wha apitoa ile luma nai. O le a tupu ai le taua lea. Manino mai nei mta upo le atoe no nofo lava Israelu i ona lau ele. Ai peona ta ua foi e le tusi tani elu mta upu iwa. Na wha mai nofo ma le file mu. Le foi ta ua mai tu tonu o mta upu i e mta upu tonu suma le iwa le tusi eskelu. O le taimi e fi le mu ai Israelu. Ai whafua sei ai. O na oso wha ia e le oso wha inga lea. O lo manino mai. E no nofo lava Israel, no nofo Israel tonu o na lau ele in peace, il file mu. Ta ua le whai upu e valu. O le a toe no nofo file mu whai upu e valu le no. Te rapena o ila whai tawa nei mali ta upu lea. Ile file mu o le a toe no nofo Israel i ona lau ele. Ai o le a no nofo, pa ura le o le whawhitauri. O le file mu la lea, ai whai mai o le a no nofo. Ele ai se protection pe le ai se pae pui ai la tau le whai upu e sumaltasi. Ele ia o le tātou whaitau. Ringa, ua underestimate pe ua whaaleano i ai Israel le file mu. O le taimi lea. Ia o lela e tau atangia mai ai. O le file mu. O le popole Israel. O le eo nang iona pā pui e whaia. Whapea ua malutia o lo. Ma wha moe ile tua e na te pui ai lato. Ia atono e whamaisi e le aise inwawa i le tua le taimi le awa le ono nofo Israelu. Ma saingi le lato whea ngainga o le file mu. Ma le manu whea ai. Awa ilo te tununga le taimi e tupo ele mea lea. Ne taua lea. O se taimi e tau lata ngai e le o ngā to tonu o le fitu tau sanga. O pōpua ngā po le fitu tau sanga leo le vai o Samoa muli. E fua lea i le no nofo fi le mu o Israelu whapea. O la ua malu i la tau i le whengainga. Lea ua la tau sengi ina male manuwhi ai ia po le antikeriso. So they put all their trust in the Antichrist. Why? Religiously, i tu sai mawhai ngā lotu, security, tu sai malpuipuinga, il meolo no fai, military, malupuipuia i la tau, i tu tonu o le whengainga lea. Ai le ngata i lea. Matua whaase ea le antikeriso i tonu o le taimile. Ai sea. Langa lau wai tu Israel. Wa toe fai ma, whaatanga ma toe fai le lei, i alo lato malu, i le taimi tonu o le taimi lea o le fitu, o le amatanga o le fitu tau sanga lea. Winga la ua makua
Tali tonu ina isa la elu ia le antikeriso, le teimi o le asa wai. Tali tonu ina I mea uma ne o fai, il pepelo ma le e mataulia. O me pepelo uma ia whenga inga mai pepelo, it's a fake, it's not really a treaty of peace, o le whenga inga pepelo a wa asia. Tātou te tau ati ai whamai e le teimi o le ata lepe ai ele antikeriso po le manu whi ai. Ia le whenga inga lea, o le ata lepe ina. O le winga o nau puta lepe, o le a ilo Israel, le aila le la li liu mai ia. Ia le manu whi ai ma, ia po le antikeriso foi. Mo foi atu, ia tu ulo au tu foi ngā tau langa ngā. Ua roto e whai menga ia a tā poi mai lo ia te au. Ia i nāla lea o le a tuli wha a tau si oi loa ele manu whi ai ia le nu o le atua. Mau lantu Samoa I le pepelo. Lo inga la le teimi o le fi le mu. E tolu ni manatu o lo I le teimi tonu e tupu ai ia le taua lea. E ise manatu whapea o le tau nuu o le o sofa inga e tupu ai le sauri sitianga o le ka le sia le tatu tau nuu ai. Le o tele e kri ai ia lo inga le atupu le teimi nei. Ai le yo o I te tonu o le afo. Ai le yo o sitianga. Ya matauria le ima se file mu e mo le teming e ima se file mu. There is no peace. Le vos te tonu le ima ni whenga inga se ngia le teming e se ronga e alu sitianga. Ale ka le sia Yesu fato atu tupu nisi mea I tu atu. Pe on tatu ta ua la mtanga. Only when the rapture goes, then the Antichrist will be revealed. Ma mata I loa na saingi le whenga inga le file mu. Kwa mo e lolo le file mu inga Israel. Ai oso loa ma le taua lea. Koku ma koku. O le si tali tonunga le teimi e tupoi le taua lea o le o ngā tu tonu. O le o ngā tu tonu nga le mu. E po le lata le o ngā tu tonu o le fitu tau sanga lea. Ai le saule manu fe ai le ma le sami. Ai mo saule os fa inga lea. E introduce ai pe fa ai loa mai ai. O le a mata taimi o pua ngā ma mawhai le taua lea. Le os fa inga lea. Ai sau muli e loa male manu fe ai a fo I le malu o le tua. O le sita le tonunga e tupu le fa ai unga lava. Fa tau si unga o le fitu tau sanga muli lea. E tupu ai ia le taua lea. Tatu te le mai loa iai. Ai e alo a te le tonunga. Te leo ia po lalu te le tonunga. Po lalu teimi e tupu o le taua lea koku mai koku. Ai lo te le tonunga o tu tonu o le teimi leo le fi le mu. O le afa mua. O le tausanga I lona whaai unga lapa. Ai loa ina, le ai lai pepelo le whenga inga a satani, wa maa lo u maia. O maa lo u maia o le au whaatasi o mea uma mga yoinga mea uma la tutupu. O le au whaatasi uma I le whainga maa lo lea. Lea o le liali mailo la tu te tai. Even now, le build the malolea, le one world government, le build le malolea, le au fatasi, alliance malo, winga yel taimi, tatu te loai, leila et tu fatasi, lava papelonia, po le malo, et te atu ile nu o le tua. Ya, msalo se bang na nisi malo le tu fatasi pe male nu o le tua Israel, pe Beltania, pe ye America, pe ona yai lava le temile nei Ala mela ua mautino ta ua o le mailu sia le vai teimi o le aso mulmuli later day o aso mulmuli o lo whaatatau anga I le vai teimi tonu o tau o vai teimi o puaponga o Iakopo. O teimia o le manufi ai Antikeriso e o ai o ia I lona malosi malana pule I le lolangi. Ai o lea pule o le amateine se whainga o le file mu a peace platform. E sengi manu o le tu o Israel. So na. O le fesili, why? Ai se hale mea o le tupu ele nei taua. Ya. Ele nganta o le ana ia ile whaama ite le atua ile au ia. A ua leva lava o nei iai loto tangata nei. Le ailo le teimil nei. Le lava ilo le teimil nei le tele o malo te tee ia Israel. Ai si o tātou fesili. O le ale mafuanga.
What motivated them? O le ale mea na whaama ite ai eisa. Se a me wala yo no lātou fia whaira nei mea. E ei le upu na i te tono le mata upu e tolu suma le walu le no whaita wina nei. O lo i se whai upu e na. O le i se upu whapea. Lātou te whaia fo i le vete tele. The greatest spoil. Luinga la o le whapunga lea o le vete tele. Langa i tele le te mau a inga le tu tonu o Israelu. E whata tawa nga i mea tō tino le nuu o le tua o le after i ai ma lo nei, tai nei. Mai mea moni lava usum tua whawhine. O le mafu anga lava lea o le tutupu ai nei taua. Ona o le oloa ma le te mau a inga. E ilo le tele o tunu nei. O lau ele i ai i Israel. O le matau tia o le suau. O le matau tia o le tamau a inga le nofo i tutonu o le sami mate. O le meo le minerale. O meo o maua i tutonu le ngante o le suavai o mea uma o le sami le na. O tamau a inga uma mea na. I lau whaitau atu i ai le tala anga o le sami le. E le ngante foi lea. O lau ele lava. Mea tuto ma mea uma. Ia le ngata foi lea oka. O ile iai le Golden Height lea e tātou te tala noai. Nena utawa. Ia. E eise mafuanga na laiona. Ona nau mai ia Suria. Ia le ngata foi lea o maaloi na latu te mwhai e. A mese foi Iran. E te mwhai lava e whape na foi Lucia. O lai mata, lai tilo mai Lucia ile tele o le mta mao a inga ma le mea lea e nofo i tu tonu o le nuu leo le atua. Wa alo ta mwhai Lucia e o mai lava yasu nei. E le o iloa e le lalangi a Lucia ma Iran ma le tele o. Te lola fu o mahala malama i le tele o tu nuu. Wa Lucia ma Iran lea na tu o Suria. Ma tu le fo le taua ma Suria lea na 5 tausanga te luai i oso le COVID-19. Le na vevela e foi ale tau a Israel ma foi ma Suria. Kau kia foi le umi o ngā tau. Ai mafua, ona o le fia whaoa e le aulia, o le pule o le mea, o le osawai ia leina o le CAS pipeline, o lo ola ia Europa ma le tele o atunuu. A o lea o so mai tutonu o foi o Israel. A le tua o ila leo le tua o i matunuu ia. E inga i nuu foi o foi Kuwait, a ingu laiti nga o foi o eisi malo laiti na i na. Lea e tau mwhai lawi e whaoa ia le spot tonu lama lea. E o lo maua i Europa le kasa. O le nau la Rusia. Le e wha au so mai ia Iran ma. Ia ma Suria foi, ia maisi foi malo ia o Turkey ma. O le after mai Rusia. E le malo si anga lea. The power of the pipeline, the CAS pipeline. Na te ua, na te fia ui na langa. O le tele, o le tamao a inga na iei na. O le na manu malo ina Israelu le tau o le tasiva ona fitu. Lena manu malo in Israel tu tuli ese la ulinga ala tu control Israel ala lava after mai ai ya tu nu uia aisa e matautia o le singa ala nga o matautia la ye nge Israel o CAS pipeline ya lo maua le kesi ma le power matulanga me uma ile ngante o le atu Asia ya mise lava tonu Europa so vi ia la le tu ele tatou tatal no i tau o ma me tu tupu i uma lava i ona mafuanga. Ala tatou me ila i titi atu a ngai ile. O le ese kielu e tolu sifuru ma le iwa o lai au mai ai le taua, le unga o le taua. Po o le fisili, po le ale mea le atua. O le ale mea le atua o le a faila i ai le taua le. What is God's response? O le fisiri la, na. O le au mai nei malo losi e si o mia mo sufa ia le nu o le tua il teimi lea.
O le a leise wha moe moe mau lunga o Israelu. I se mea o le a sao mai ai. Wai wha fo sei. A o le a la le mea le atua o le a whai. Mo lona nu. O le mea moni. Po le a lava le malo losi o maloni. Nau ta ue la mtanga. Whatanga le atua. E whai le la tau whainga. Ai whai loa i le atua i le unga. E lei lava sesi a malosi. Pea o Nebukadnesa. Pei lava o Persia ma metai. Pei lava o Eleni. Pei fo o Roma. A se sea, sa ule atua, tu ilalo, ai sa, na tu ilunga ele atua. O mea uma na whai ele atua, e pule au le atua, i malo ma mea uma, ai sa. O lo uu a ao le atua, le lalolangi, e pule le atua i mea uma. Whapena fo ila la uli ia. Nale mea la whai ele atua. A le na whai tau ine le i o ila, whai tau whai mai au. O le a sau le atua, o ia na te leo leo, na ia leo leo ia Israelu. Salamo e salaulu suma le tasi o lo ia upu o lo o te utala mai whamai o le atua. O ia o le leo leo Israelu e le tu le moe lava o ia. E le moe lava o ia. O inga iei taimi e tu ai e le atua Israelu se i whaasau ngō i eile laulangi. Ai vai e tu lo le atua i lona i oi mata ua in trouble. Saulole tu e whailoa, lona matautia ma lona pawa. Lo ia ina i upu nao lo tal no mai ta vite winga i le tua ma lona leo leo ina o lona nuu na te le tu la fo. Fo iowa o lo leo leo o ia, o lo paolo lea i lo ui tu te o matau. E le teia oe Israelu i le lai leao. Po o le masina i ni po e leo leo oe Iova i mea leanga umalava. E leo leo mai o ia i lo nganga, e leo leo Iova i lo ulfafo ma lo ulfale. E a mata mai ni lava, ai o i le faa vavau. Le tua. Fu i ta ua i le perfeta o Sakaria, fa mai o le tangata lava e pa i a Israelu. Ua ia pa i le i oi mata, the apple of the eyes of God. No inga ta ua tele i le atua lona nu. Ta ua. Ya, ta tu te feel sorry, alo lofa ma vai atu i tulanga o taua, mai sena innocent tangata. Ai le wha tu saina, le to tele o tangata i e whioti mai taimine. I taimi o le whenga inga tua, i pe au ina to saale atua i tangata, e la tau te so ona whaia lona nu. E feo lolo, leanga leta, o leta tu te ola, le taimi le tatu te wawai atu i mei tutup, na i whawhine, ma nai tamaiti, e o tia i o tatu loto. But only God knows now, le atua na te si le fear, he knows what he is doing. Ai sea, leanga foi o le atua na i whaia mea uma, whaia le atua le tangata, whaia le atua, le lalolangi mi tangata no foi, e pule foi le atua. I ana fuafuanga. E whani awala nei loa i Eskielu, o le a wha umatia e le atua, le os whainga lea mai maloi e le pito e lunga. Mua, o lo tau le mta upu e tors furu malevalu, to e tau mai fol tors furu malifa mai, o le aho o mai le mafui e tele i le lau ele ele. Lua, mai o le a fe me ai le au tau, ma to e li liu ai le isi malana pelu, tolu, e o mai wha mai ma tautia ma o atu i lea i tu au po lea au tau. Ma le wha, o le afi ma le ua toa, o le a timu ifo i lunga o ia au tau mai le tu i mātu. Aisa leo e le tua i ona tangata. Ia, te lona sawa le tua, la veai, sefe ona tangata i le vai taimilea. To e me ifo i leo le tua, ai tuu whaatanga e le tua, se i wha umalava le polkalame, a le antikeriso lea, ua ia whaatanga ina fo, i e whai ma wha uma. Ai sea, langa o le polkalame a le tua. O le polkalame a le tua, tu tonu o le vai iso salo na fitu lea. Se ia whaia lava ma wha taunu uina, wha ma sinonga, ma puapua ngā, ma mala ia,
o lo tau al tusi e whaalinga mai le matau puono e o lava le matau pu sumu le ono amene o lo tau ai ia talaina o wha mau whailonga e fitu te ngata i lea o lea fo i o ipu wha ofu e fitu ia maili ngā pū e fitu ia ngā ipu wha ofu to sao le tu e fitu lu sumu le tasi tonu o mala ia e te tau a ona me e se le tua to e me le tua ai se i whatau nuu pol kalame ma fuafuanga se i wha o mai a i le nuu lea whainta o Israelu mai la tau oe o le ano no foi laulangi ia mala ia le ale wingo nei mala e te tau a no o mai laulangi le afa muli lea o le to o fitau sang o awala le tua se i a whaali liu al tangata mai lona te e malona malona nau i le mea leanga ai tuu le mea le lei. O lea o onga, o lea o inga le tua se i salamo ai i ona tangata. Ma se i li liu ai i le tua, i ake riso Yesu. Lea ua toe a ina a toe fio mai le fai unga le fitu tau sanga lea. Na. Tolu suma leiva lana, mta abu tolu suma leiva, na e tele na wha matala mai ai, e o lava i le wal vava ina leo mta abu tolu suma leiva Ezekiel, whai mo moe o leono, o le afi mo makoku, fitu o fulu, o le ailofo Israelu o iau. Le utala na, o le vaenga na, whai upo fitu o fulu, my people will know who am I, na ailoe o tangata, po o iau, e sirilo malosi. I am greater than any other king or any other superpower. Sultasi o luse fulu o le a wha mamaina ai le lau ele uma. Whai po lusu mal tasi o lusu mal wha, le ai loa ai le mamalu ma le mala malama. I loa e ma lo nu ese uma le matautia o le tua. Ia ma lusu mal lim whai po lua lima o luaiva. O le toe tu la i mai ma le tongi o laina o Israel. E le tu la fo ia lava e le tu on tangata. I o le taua ngai, koko ma koko. Wa e se tasi o tinana na sili mai steimi au fai sira lewa atu. Po le ale se senga o taua ia. Wa e mix up tele ane mix up. Taua ia. Koko ma koko. Ia ma le taua lea i amaketo. Fatu le iai e ese le tutusa. I isi e o fatasi mai o le taua atasi ai le ai e ese. Ese. Aisa, o le taua lea e tatu tal noai. O le taua e fo i e mai o mai le tu i matu, mai na oni nai malo. O le taua lea i le amaketo. O le taua la le na e matua i, o le tutu fatasi la i o fili uma lava po malo uma. O le manufi ai e te atu i a Israelu. Mai fato a whaatau nuina i le whai unga o le fitu tau sanga o le vai a Samoa muli lea. Ese i le tutusa. E fo ila lesi taimi tātou te whai esina mix up o tātou li tau alava le a maketo wafte lau o mana tuaina. Walanga o lea e tā ua mai i le, toi tā ua mai i le tusi whaalinga o lona mta upo e whiko le ta upo e luse fulu o le fulu iwa. Ngai tue ta ua mai e, pe e se fesile tu mblai mai po le tau lava le tasi. Fai upo luse fulu. Ngai tue ta ua mai e le tau le fai upo e vadu fa mai e alua tu foi o ia e fa se nu o i tu e fa la langi o koku mama koku. Fa potu potoina ia te ila tau i le taua. Ua pei o le oneone o le sami ila tau ona to tele. Tau rio le taua lea. Ai fai tau ne i lunga i fo le context po le mea lea e whamatala mai ma le taua lea. O na e whamatala mai i le pito i lunga i fo. Ia le afe tau sanga o le millenniuma. O le a fale pui na isa tani. Ai no fo tupu Yesu mo le afe tau sanga. Ngai fai upo e fitu. Mai pe a atua fo i tau sanga e afe. O na talaina leo sa tani ai le mea e na pui ai oia. E alua tu ai fo o i e whaase se i nuu o i tū e whao le langi o koku ma koku e whaapotu putoina i ate o ngā ngai wha mai ua umma le awhi tau sang
o le millennium. Lea na loka ai sa tani ele afi, i se oli. Ai rain pe no nofo tupu Yesu malona malo mo le afi te usanga. Ai lau te tala mai. Ai oso mai lo mo le tau ale, alo no winga. O lau tali e mo lau te le tununga i. E ese. A ole, wato e ta ua mai e yoane ia, onga ole nature, ole natura. Ole natura o tau e lua, tai tutusa ia mafuanga. Ole tau lea na tupu, lea ole a tupu le onga tu tonu o le fitu tau sanga. Koku mama koku, tau sao ala na koku mago. Mafua i tangata ti te ile nu o le tua, ia ma le tua, ma ke riso Yesu, ti te. They rebel, against. O le taua lea, o le taua lea e tutusa ma le taua na, a o lea e whao ngā mai e le upu lea koku ma koku onga o le nature ono le natura. O le taua lea o le ato e wha poto e sa tani le whai unga pe a la talata ina uma le afe te usanga o le malene uma. Ai ona o le te le natura lale, o le te e i ake riso Yesu. Ai oso e sa kaki koe wha poko langa au tau mai tu tonu o tangata sa mawhai, tangata e mawhai ona tu e whao so ina sa i e tonu o le malo. E lenga te fo i lea. O i la tau o le a mawhai ona whao so ina sa tani il te milea. Tangata o la ola la mai o la tu tino e mawhai ona whao so ina. Ma tu e fo maapa i le au tau lea. O le tau a muli lava la lea e tu e te e atua i a Yesu. Ai wha umatia i loa e Yesu. E le tutusa la taua le taua le tal no mai ma le taua le tatal no ya koku ma koku ese na se mea e umantua e failo atu ne te ue fisili ai ia ai te faitaua e manino ai e afe tau sanga e apartheid pe vai le taua le moa ia ma le taua le ai le taimi fto atu e tala mai sa tani e faila na mi o masani ole fa so soina o tangata. O le mea ino sia ma whaatawhuna ina. O le mea lona lima lea o le tātou. Molo tā ua mai i le Mateo lusu ma le whai Yesu. Mea lona lima lea o tātou noi o le mea ino sia ma whaatawhuna ina. O le ale mea. Ale mea, wa ese le tā ua o le mea le por kalame e whai unga o aso, whai unga o le. Por kalame le tua, e taun tātou malama ai ma tātou loa le tā ua tele. Atu te iloa ai. Le mamao te mina mavalo mai nei mea o le eva ai anga i le lumanai. A le fo ina valo i e Yesu. E ma te lusu mal fava i po suma lima. Na o lo tala no a Yesu i le mea inu sia ma whaatafuna ina. A o lo quote po o lo whai mai Yesu a wa o tu sia fo i ta ue Danielu. Na ia ina. Daniel said, the desolation, for le me ino sia ma whaatawhuna ina, o le ailoa, o le auto iloa ina. Na e mo mai le Danielu iwa lona whai upu e luas fulu ma le fitu, na e tau mai le Danielu, le mea ino sia ma whaatawhuna ina. Le tu e ta ua pepe, koutu mai Yesu i le Mateo lusu ma le wha. O le mea ino sia, o pelon whamtalaina. O se mea matanga, o se mea elelea, o se mea ua whaama i te ina le ino ma le matanga. O wale upu le whaatawhuna ina, o le whaataunu ina lea o se mea e iloa ai le ino sia ia male mawinga matanga, ma mea matanga, ia po mea elelea. Le wala pita ia Yesu ia ona so i lana launga le Olivet discourse po lana launga po i lunga le maunga i le o Olive le ana ia ta uai upu ia mai fatu Yesu le ulia le oni onso e le aso le a o tova ai le malu le ana o foi atu ai le a fo i le tu ti ele si mai lunga le si mai ai le aso la o tova ai le malu le o le a iei se tangata o le a sau e tu la iei o le a ilo ai. Le a sau e o iei tu tonu o le manu mai lo ai. O mea matanga ma le inosia. O ala mea. E le ngata o le a ia wha ngata ina
whainga taulanga. Ai ole ai a mai me ele lea pe o pua me le lea o me ai ave tu pua. Le a mai tu tonu le falo le tua me ele lea. E fa sa ine tu tonu le malo le tua. Pa mai le ala to i loina le mea. Ona fa nati lo le o le la tu so solo ma tau fituli. E la lafi a wa o mai ia i la tau o pupua ngā ma le ngā taanga o mea uma. Hau o mai ai la tau le mala. Loti. E ma tau lia la usom tua whawhini. Wa ili si mea o le ai e tau whailawa fwisi. Nai whina unga la iti. Tau confuse ai po le atonu le po le mea o le ai tal no Yesu i ai na whatau nui na ina wa mawaile si tolsu fitau sanga taluna maliu Yesu. Le na sa wai tito le taitei awa Roma ma sau su tonu le malu le tua ta lepe su sunu ma wha le ngaina fasioti le miliona ma le miliona o tangata iuteia ia ma disperse ma halu le dispora po le wha salalawina o tangata wha ta ape ia le ta ape lena ta ape ai o ina e na wha tau nuu ai e Yesu ana upu e ilo tel tununga e moni o ina tonu wana wha tau nuu ai upu ia Yesu wa fwe tolu sufite o sanga talo na maliu Yesu ale umon whatu leulia ele mawai au ngā tūpulanga, ele mawai atu nea ngā tūpulanga, e tū te wahai, ele mea o lea tūpu, lea talepe le whale lea ma, lea saule tangata o le me inosia ma whatafu neina. Lea na sau tito ma ia, whaia talepe le whale o lea tua. Ia masu sonu ma whaleanga me whai ngā tāpua inga ma whai ngā taulanga. Ia ale fo ia valo ai e tānielu, ale fo ia valo ia e tānielu, e le mata upu e iwa alo no whai upu e fia. Lusu mon fitu. Na e ta ua e ta nielu. E whapea. Fo mai na te whaatu mawina fo i le whea ngainga i le matangata e to tele i le vai e so sa e tasi. O le vai luanga le mu fo i o le vai e so sa. Ia po le afa le o le fitu sang. Na te whaangata ai le taulanga atoa ma le mea foina. E ei foi le tū o le malu me inosia e whaatafu nei nai. Se i o le unga o mea ua tu pule iai, ma ua whaao i le na te whaatafu na ina. E whapela le visili, po fea lea na whātaunu i nai ia valo anga ia tānielu. Po a fea lea na whātaunu i nai valo anga ia tānielu. E le teletonunga o tele skola. O te langolango ina fo i le teletonunga lea. O le valo anga tānielu sa whātaunu i nai se vaenga mua me ka o le partial fulfillment. I le teimi ina sau i le tangata ino ia Anetioka Epifania le fa e le tausanga tasi ono fitu PC o ia o se taitai au e leni tale foi to fa ia taitai au a Alessana le sili nena la to vaina vaenga o le atu Mediterranea ma a ai umole fo ile e la vea ma Israelu na la to vaina i tu ne fa fai la tō mapuli. Ai la le tangata lea nei lunga i suria lo na malo. Lea la e tupunga mai ei le tangata lea le tupu lo na wha e ngoia Anetioka Epifania. Nā la e ta ua mai e vavalo i ei e ta nielu o le mele o le atupu o le a sauli tangata e na te whaamutaina taulanga, whainga taulanga. Ia, ma whaialo na whaatangata i tonu o le malu o le tua. Na e tala noa mai e tāni elu i ana valo anga. Ia, mo le history fo i ma le tala anga ma tūlanga o mea na whaatatia ma le nawa i teimi.
ia e fa mai tangata le telefonista tangata o le walo anga nā tāni elu ua whaatau ina ina ma uma ia pero ta o le partial fulfillment po le whaatau ina o vaenga o ina te lona iei le ata le whaatata ina o le mea tonu o le ao o mai i le lumanai. Na tupu ina, e moni na tupu ina, le tangata nga Antioka wang sau o ia, whai inga mai langa tau i lalo le, i sau te ma, le si vo i tai au lalo, e sau afe ina i le malu malu o le tua, i uteia, i wafo i o ngā tutonu le mau, o i le nu o le tua i Yerusalema, ia ai, e si o la oli ia, o lunga i elesi, o laro i elesi, o kafa lesi, ia whai inga o lola uli ia au kafa, ai tu toi longa, to lua le lunga, ia tau lola uli ia po inga te, na te avea Israel, na te avea lau ele ia, po ia pūlea ia, ele nga te pūlea le laro langi ngā vai taimi, ai mai siala lau ele lea, me fo ngā ngā tupu tau ai ngā vai taimi, o lau ele lea, lea e o mal taimi ngi, lea lava tu tupu ai taua, aisa, o ngā lau ele lava lea, fea, tono Israel, langa me tau tia le, te maa ainga le i tonu i. E leng sau le di le o fei inga mai lalo lang tau ama, ma le si tupu lalo. Sau loa fei, sa sawa ilo ngā longa, long to sa. Sau loa whaaleanga ma, ta lepe lalo le, manu fai ngā ma me fai tau langa Israelu. Ia ai, wana whatu wai le, whatu wai ia le tupua, voi le leo le atua o eleni, o seu, whatu wai le whatangata. Fosi tangata ifo iai ia mai pua ama mai me tu tonu me lea ia mai fasiotia foi tangata enga mua ai ala ona tatu loa ele i whaatau ina le ato toanga o le valo anga lea ai fo ia tani elu le mtau puiwa ele se senga ma le mea leva ai e anga ile lumanai ele se senga o le se senga ono i e leise fea ngainga se vai e so sa muli na sainia ane tioka epifania matanga te iuteia. There was no treaty, peace treaty of peace. Leise fea ngainga i se vai e so sa se tasi po le fitu te usanga. A le tatu te longa pau ale fitu te usanga leva vai e le vai e so sa e tasi. O le teimi le lomana i le io o mai. Le fitu te usanga lea e fatali ai. O le taimi o le atua ma Israel e wha umai i ana por kalame ma fio me Iesu e wha me uma ma por kalame me o tutoe ai li wha tuina lona ma lo le awhete usanga o le mileniuma. O le winga la o le whamtalanga. E ui o lena wha tau nuina e Antioka Epifania. A le fo ina tau atangia mai i lesi tai au Roma e le ata lava o le antikeriso po le manu fe ai. Le mau ai wha maunga le tusia whaalinga e le atoanga o lona ingoa. O le tangata ingoa ia Nero, Kaisa Nero, le tuu whaatasinga o le ingoa fo o le nātangata. Le ai maua mai ai ia le whainu mera o le ono. Ruingala, o nei mea, ia e pei o vaenga ia e tapu e ina mai le tāua tele o le mea matautia ma le mea moni lava. Le mea tele. Lea e whaatali ai i le lumanai o le antikeriso. E sau le taimi o le atua e whaatanga e le atua e whaila na whainga. Maia toe whaia ia le manu mo Israel. Ai mulmuli ane. O ia toe ta lepe ma wha le ngaina. Ia ma wha taunu ina ai nei walo anga uma. Wala oma ia tu to is full fa minute. Te tala tu tato leina. Pe eise si e fia. Wala oma i foi e mai so fina ngalo tato mta upul ne fiafi. Ia, malau mai. Ia, mai foi so fina ngalo. Ia, so fa so e tu fa tasi foi. Ia, e manong yel lolo ne fiafi. Ia, fa so mai. Pe e fia walau mai. Ala tel noa tu pea. Fa tel etu o e ne fiafi. Okay. Mela na pe ona uta ua le ele se senga me mua o se te tai sau lumnai o la ia faia se feanginga o le file mu ma Israel ele faia Antioka Epifania na me ya o isa ya ele se file mu na
no mai ale au meke pintia po tangata o le whanau ale te tasi o stauranga tu fatasi lato vaenga ma le au tau ia o so whai le lilea ia mauma ia ala na whainga ia na o le si melo na lua o le umi o le neifea ngainga o le vai e societas e fitu tau sanga le na utau an nei no inga manino lava o le mea o le eva mai e tui ai anga i le lumanai i le tonu o le vai e SEP o na ta ue ta nielu le na ufai te wina na nei mai le fai upu mta upu iwa alo na fai upu e lusu ful mal fitu mal lusu mal malu ia ma le mea lo na tolu o le ta ua mai e na e ta nielu fa mai o le o ngā tu tonu nga le mu o le vai e SEP o le afa ngata ai e le antikeriso ia lea fe ngai ngai lau sa tatu walau alofa le tatu walau Talofa tila alofa Talofa Antonina malo se fue a Tina ia malo fo so fue na sunga fa fianga inga malo fo fa malo si tato po Eleli na ia telefon po kala men nei tai alo lava la sunga tau longo longo ia moni lava la tau noanga le tala noana ile lumana ia e pe o me ai na tupu tuana ile nei la fa solo ale ala tau no ale lumana ai i fa ai unga o le tau ni unia te fo ele au kirisiano mai na tau lo tali tonu pe ia o onga ia fionga le tu ai moni ele tau noanga mau ai o lai i tali tonu mau po ie o lai fa tio ele tu ala mio i tangata yeah i o vai o foi ai tangata o la ola to si la fio mai lo le tua ia ia me o la foi tel tonu ai foi me te ia ia ai fa malo i la sunga mo tau longo nei mata u pu la fionga le tua o le tua le nganga fa tai lango tu la vai la po kalame ia manuia lava toi tai mi le nei po lo fa tu manuia foi le o tu mai le foi atu fa se hua poni manuia la ngaluenga nei po te tele tu lava ia te o tina Antonina fa tai lango mai ai manuia foi le fiafi manuia o e male ainga atu fa se ia se foi a fela le vai aso ka ples fa se po eleli afte tele le tina ya Antonina mule atu fa tai nei tina se le lango male ta poi mai ia malo fa tai te tina amnia le tua na ole melo na fa taru te lo ile se senga ma o lo ile fa ato toanga o le fa tonu ile lumana ole mai taimi ole atu la ia and keriso ile tu ole malu ma fai mai o ia ole tua ma fai alo na fa tangata ma fa malo sia tangata o mai ifo ilona fa tangata o ia le lile o Antioka Epifania na alu tu tonu le mal fai tu tonu le fatangata o le lile o seu au ile mele ta wa mai tanil fa mai e lo o ia le wings po le tu o le malu ia le a fai ai lo na fatangata il mele le tatu te fatali e lumanai ia ma o le foi fainga matanga le melo na lima o le a faa ua wina lama se ia o ile unga po le faa masinonga le tua faa masinonga malo pe ama vai le tolu ma le afte usanga fa talo fa tu le tatu walau talo fa Apoli talo fa Jacopo ya oi malo o mo tornaki okay ya malo no awo akavor sama ya ro ki rumor kemi o ki luma ko aki ko ma ko ko ma ko le malo chek malo paso le nget ya dedi ke kai ho so le ko ro ya te nga ko kele mai ko o Israel wa ya o ma ni me ko o ke ya upu ya ya si usanga Afrika usanga kalu ya ai lui kawa ama ya wa pe ale ta woro sunga ma vai ko le amu kupulanga ta ule amu kupulanga ya ngai le ma vai ka ko kupulanga ko me so kupulanga la le yo ya
Pule ale tu. Au longo al me kau. Ma liro. Ngai maro ai kai lo songa e tai ngo fie voile ka pempenga ngo fio ngare kuara o ke paso ai dia. Aso fo mali aso fo i vai aso kai kas. Pepe a ka vaso e ka kisi kala pero i nunga i. Ka ke paso mai nunga fio ko pai ale aku. E ngo fie voile ka kau sai di hiri ma kau ma fo ni na ngo. Wa ka ko vai sa o ka o ye ke le ke le ka o ya pe ya de ko po iro so ga e ka u ka po ngari la ro ya ko fin ka mara mala mai ya ka ko vai mo ya me lo po ye ke mi sto ko u sa more ne me o ya o le fa mo ki o ka ko na o nge bo si ro so ga lu ka fa ilangi ka kiri fi vai kai Mayor mau de ko vai ka kara vai ma ka ko ya ko ya ka ku wa nga ni po kara me ka ti fa so ai ma ele ri ku ya fi o po ya le tu foi a que me agora foi ao kau vai fa ko ale ma ro fi ma sa ore ya ko apele ai ele o kau le ni ko maros ko moni lava alo aftai tu mau ele li la la fa mai su o le tu mau si o ngata angai e fa olina ma te rufa e ke mi ka ke aro ru ka fa ru ko pe ko la foi ngai kai ko fi fa ru e de ka mi ya ke mi ranga no ko mai kai ka ke face problem me pe ka ke pasi ai ai le vang tu la foi ngai le tu e pe fo ringa mo ni mo le tu la le tu pe ko mai la ko mai ka ku jo fai pe ka ke tu mau malo ni popia na fo ino ka se kule tu ko kwanga fo ire e va ya so ya ko na fo fai un ora ka mai fo fai un ni ka usanga moni lava lo fatu manu fo yo mala inga lo fatu ya fase fo fele le vai fase fo tek after ya check maule me mala mai check after lang mai ya to so ya ole matato mai fo le ene mta upu ya moni lava ele fengo fi power me fe after ele tu ya wa nimta upu ya nimta upu levana o leva lavon tela no ai ya salole te sanga lua fe ma le lua anga le lua fe ma le ono sam fai ona fai ia ni tu singa fo I citation newspaper mta puani tele no utel no ai ya sa volo newspaper la unanga le tion newspaper fo io le fo newspaper ta tu le sai Samoa o Samoa time ya na lu fo tu inga lu fo ia nei mata upu ya sa tu tele la fo le malu le tunu sa talia mai le nga luenga foi mal tau foi atu sa fie ni si na fa mai tipi avane tipi anga I fast paper ma sef na I tatal no wa esel ta u le na ile tu mo na taimi e pela o mal taimi nei ia ele mfana tu ole na o tatal no ai ni mta upu tatal no la va no fie so anil malu le tunu fa ilom fa manatu pule ale o tangata pule ase mea mana o na te avea awale le fo ile fatustu saina ia I lo lava tel tonunga ma se meo lo o ia ile fionga le tua malau side iri malau ta penanga o le na le se me fa ia tu ina ia fa se nai pe tai se nai lo tel tonunga ma me ngai tel tonu tu atu lava ilunga lau pe le menu fo le ia pule ale o le menu pule ale me te fia aveina te usami ma oe fai ma oe ia ave se le si vaenga fa ftai le nei fiafi o te lo le ua tu lata mal ta tu temi
Ia fo fa mo le va ia so le a fa wa le o va so le la le so nei. O le a tatu tala no ai la le taua le I amaketo. Ia ma le toe fio mai o Iesu ia le vaenga lona ono ele na le la tatu o le va so le. O tatou mta upu topics fa solo sulu ma le lua le tatu ia ruinga o le toe fio mai o Iesu ma le taua I amaketo. Lea o le a tatu tala no ai ele vai sfo ia wa tele le foi mea ne tupu e tono na temi ele o fa ulu tala ina tu uma me uma e peila o le temi e fio mai Yesu e foi le tau e amaketo e fai foi mo fa snonga ma lo le o lo tau ma le tusia ma te yo lus fulu ma le lima tu ese ina o foi le o le o oti ma moe snonga na Yesu e fai nei le lunga le funga ele ia la e lo ai po ai le fa u fale tu tonu mo la tu tino lava e pe ona masani ai tino ia e fai on to e fa so ina ia le si vaenga o le ale manuia la tu fa snonga le I tanga to le atu to I lunga le funga ele na vai taimi ia o le a atu la to I le afi o le afi e fatari ele la to unga tele le pafi ia na tele fo isi mea e tatu te au I leva ia so le te mi fiu mai so o le mea ia le tua le o fa umaina le tatu mta upu le nei fiafi aile I fai le tatu talo ia e le tusi le I na ona fai loa tu lava o le tusi a fia mo sau tusi e tolus fulta la le tau me tolus lima le tau masani ia pa ua tu ia oilongo le tatu por klame tolu se fulu ma le lima ta la e le tusi e tau le tusi fe so soani alo ieni sauninga se fulu ma le tasi sauninga la nei e o ngā mo oe lea te sauni te alu te fifi au ia po e fifi au foi ia te mana umia se guideline e fai e au sauninga fa apitoa ia ua leva le tusi mzalo upo o se fulu lima se fulu on te usanga tu tele foi le mamalu le tunu e mese lau fai ngā luenga ia wala tu fatawina le nei tusi a fa mai se tasi o au nana nei na mata polo a mele tu oila tusi lunga mai kango fa sa lau nga tu tele tanga te fa so sa ori ia te loi se te mina lumanai a ile tu na isa failo atuai ia ele tu failo atu lang fis na umi tol suta lalta usauninga lo yai o fa fingol fa buiponga fingol fa fowina o le fengainga o fa buiponga o le whainga o le maliu, whainga o le papatisonga le vai, o la sofanau, fo ina o le pepe, te talaina o le maa tunga mau, unveiling, ia o le whau unga o le whaiwhau, whaulu whalenga o le wharsa, whaapa iaina o le whale o se ainga, o le suaina o le ele o se ngā luenga. Te o le sauninga lea o le whaapa iaina o le whale o se ainga, ese le tāu o le sauninga nei. Tāu e ia tea. So se ainga o le kalesia le ao se fale fau. Ta ua ia o le whaapa iaina o le fale me o le fale. Tu sa po le fale tuai. Ta ua le whaapa ia. Manau mia lau whaifi au e latu e whaapa ia. Ia kong fwoi ia pa ia e lau te talo. Ai manau mia lau whaifi au. Le anga e se fwoi ta ua o le amana ia o lau whaifi au. Ai te le I maulu tu tonu o le fale le na. Le anga e te leiloa. Po ani mea na fai le fale na le a e no fo ai malo ainga ta ua tele la ia mau ma le fainga fo le sa ninga le ai ta ua fo I le faulu fale por fa pa ina o se fale foulava o le ai u fale ai ia na e mana o ai vili malta telefoni o lu tasi o lu lima valu tasi fa lima o lu tasi o lu lima valu tasi fa lima e o kai se tusi o no tango le la fotu le meli fa tai le tua we ul manto por kamel ni fiafi amnia I lo tunu la tu umano manto ma futel nei po famnia e ale lo upu fa manatu upu ti mai upu la patai fa penao na so sani I lo tunu nei po fa nga malo longa mo se malo long file mo e le ino foi manto lunga wala fo ya tu lunga wala ia vi ia lava la o fiol nei pofa nui mai tausi mai ma leo mai tu mauli vi inga ia te oe ono Yesu ma tu li I te talo atuai
Amen. Ia tātou proclame na tu tole penga le lotu nei foi vai aso i fa mo e sa mo la tātou to e felo i foi i le taimi masani la son fol vas fo mo nei taimi o la auto ona le poni fonati fa so i foi mo nei taimi. God bless you all. Tawiola upa alomo
ina ino wa o falo atu ilau vala I opted to lie filo pinangalo ole a e fire ina u ise aso ole a e fire ina u ise aso ole a e fire ina u ise aso. E ala na si fonga mantango firsunga ya kurene sulvete kurene manisi na o fatunga ia pe ona tabulunga toele tautua sunga le fafengainga pasta poni fonoti male tanto por kalambele na o tu le upenga ile loloto mosono fapoponga o le nei fui vanga o le fiafi ia faftaila na ona o le favanoino le taimi ia a maisia yo le folfoloina male o ino le fionga pa ia le tua e so swani mo tatou lo fapena ona yeito finga i tu tonu e kalesia so se e kalesia ia ngata fola ila tou fapena ona fonga ine tu tonu ngaruenga le tua ia mai ya nga mata wo foi mo tatou le yalo kam yang le workili ola ye ngai me foi me le fiong pa ia le tua e fapena ona fai ma e ka unga pa ia e so swani mo lau foi sa ilinga ia malau foi ta penanga ia mo le malo le tua haftaile la na au no le fa no ino le teimi ia wale tanto por kalame pe ona yai le neia so nga fua ia ma ole atu taliu mai le tanto por kalame le neia so nga fua le ia so asau pe tanto wo lia tu ye le mal malo si mai le tua ia ma tulanga pe ona yai ai ole tanto por kalame le nga le te vai tu ni so ila tu le fa pena ona fesilingia le tanto tu si fai tau le neia fiafi ia e umaro le tanto por kalame salo por le to e lus fur minuti ma fai lona e tango to e viu a to le tanto por kalame le na ia ole ama fai ona e to e fa longo ia ma we foi le mal tus le leile ngalo walo o e ki fa longo ia e mau le le va engor por kalame na te mana o mia i se so swani tato por kalabela na pe ona yele nevanga la fiafi mal te tu radio Samoa fuli me vitolo amo ina wa te lus fulu tasi me te le tona tale o le tulas fulu tas fulu ya ona fa matafi fo le tato por kalame pa te mo le tu le mafuta mo le tato tu fanga ina fo le tato por kalame ya wala sa i linga mala ta penanga o le nei fo ya fiafi and I'm full of your time. To the mountains, you see a beautiful mountain. I only call what is only one. That's why I go not so far away. I'm going to it's the super. I'll be telling you what's over there. For my name. Le mattina quando aspettando quando amore open my eyes per te le ti amo what the fear so to the mountains you feel the eyes to my love oh I call what we know I try to my for I
Sai mi uma O te moe Toa tasi Ai le mawhai O na ngalo Ia ua e lauhani Se i au mai ale alunga Se o miti ai Oe la tapelea O elea Wa o manao i ai Oe la tapelea O elea Wa o manao i ai E ale na, o lata pele ea, ia o nao oe wa o manao i ai. Ia o upu ale pesi, e maka u kia ma faufaunga o le fatu pesi. Sunga ia alpati, falitua ia malia. Ila fo ina whailangi ni fo launga nei fo i ta mali o le tātou wa tunu. Ia ai, ola pea fatunga pe o nei ai whaafifianga whaasamo. Ia mao pese a ia sa... Tātou fie whaalongolongo ai lawa i tau au tātou iei Samoa. Tia tele i motu mai mali taule i ili nei atunu. Ia, matulanga pe o nei iei au ngā ruenga. Le alawalau ngā ruenga e whai lo whale i Samoa. Ia paku waka mai e karangi o le litio sa ili tātou rua a pila asu. Kai mianga ngat pauanga ka kori kio sa ia. E o mai lana temile nei. Mo tele le au pipesi. Tele le au tale nia i musika. Ia, ai le mawhai a ona ngalo atu ai whaafifianga pe o nei ei nisi o tamali o le tātou atunu ua i longa. Ele tūlanga ta musika pe o nei ele nei vai taimi. Iwa minuto na tā leo se furu le tawalunga nao le tātou podkalame. Whaaftai atu i nei a tātou wō mapaanga. Ma futa mai le tātou tautua le nei a fiafi mālo lava le soifua maruia i a tautou festo telo o tau. Ia taua ina ia afea tu whaafiloa ima whapenao na whaatou whaatu mo o tau le nea fiafi whaaftaile lango sua le tātou podkalame maise o le tautua le radio Samoa flimi vitolu a mo mai lava i le aso ngā fua i le tau le ono le tai au se ia pa i le temi whaapene i po uma ia ngā malo lo le tātou o ngā rurue ia ai whaawau le tautua le tātou leitio e ala le whaafiafianga so i fifiloi o monta pena ina le po ato ia pena tūlanga la nā le se me te popole manuia malolongo le nei po ma i whale ni tamaiti tātou le nā ngafa ma nai tamaiti le tūwanga le aonga ia ma wa foisina teimi ave ni tamaiti faisina whaasavili tautua nā le saunga le mu ne fo tātou wanga atu i le tau mawhanawhana ia wa ina tamaiti iyo ni te oto wo ave tamaiti le swimming pool ia ngai aua le ngo fongo foi va isau kona foi lele ke sa ve uai sa ve urunga sa ve ulalo ai ngalo ia o ka makila la ma le moi o le swimming pool ia po o matafanga nei va ngala le na ia amo foi sina ke mi ave ni tamaiti o le KFC po le McDonald's ai aua lava ni tu la fo ia la tau va pe fo na we ni tamaiti matutua ia tau fo na tu ia sina fa manatu manai fautuanga ia wale la tu no nofo le fale fa taina i matua na fo ua marolo mai ngā luenga a lo ta mountina ia ile nei lua vai aso le a fa pena fo na holiday sei na tamaiti ia le mafai fo na tu ua le pito la a ua matua ia o le ia o tangata va ia pe fa pe o la la ite a ia se tangata fo le ua e na le wingortala whaatua ina e wa ai alau whana mangai ai a whaapea e le ai o re kari au ngā mea o lou nofo o e wa ai lau o e whana o fwila ve o to ina maloma tu e aki le inga ma ko inga maloma ku yo tanto por kalamena ne fia fi manuia tele malonga o tanto tino manuia fia mga ruenga pe o ne ele ne vai aso sau si fanua seu fa so ifoia Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo
ile alofa, ele mawhai, e vai e tele na tine ia ese. Ole e wo, ia so uma, a ole uso, ia so vai. Now let Samoa to il Samoa, follow the lame. I fa'ano anoa, I olo anganga, a eita, uso tutuila, ua ena vita. Ai mai o Samoa, isisipo, e mativa, ai naloia oe, oe lava, mai fado maina. Tanata, I know ma'alumalanga, I'll sit for the ole puhai, le wamasa. I re'elea, o te talia, malo uloto, fea fea. Ule oe, se o te le, abana ia. Ae whaano ano, ai olo anganga, a eita, uso tutuila, ua ela ita. Ai mai o Samoa, isisipo, e mativa, ai ngaloia oe, oe lava, wai whanu maina. So Samoa, say tell to another, see a tainoa, kai mata, e a felele, e mai moa, e malo si mai le atua, ala tama poto, e fua. Oleana, e tawalea, ai o matua. Ai whaano anoa, ai olo anganga, a eita, uso tutuila, ua ela vita. Ai mai o Samoa, isisipo, e mativa, ai ngaloia oe, oe lava, wai whanu maina. Pala, foi ver e fai, ia na tua